Саха омук сүгүрүйэр киһитэ, киэн туттуута, саха омук тумус туттар мааны далбара, айылҕаттан айдарыылаах үөһээҥҥилэртэн этиттэрбит, дэҥҥэ көстөр дьикти дьарыктаах норуот эмчитэ, Айылҕа арчыһыта, Кэбээйи улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Саха Өрөспүүбүлүкэтин духуобунаска эйгэтигэр үтүөлээх үлэһитэ Федора Иннокентьевна Кобякова, Эдьиий Дора. Үтүө киһиннэн бука бары дорооболору. Истиҥ эҕэрдэ буолуохтун өссө төгүл. Махтанабын тыа кэлбит бар дьоҥҥо, кэлбэххэ да хаалбыт дьоҥҥо, бүтүн Сахам сиригэр сирин дьонугар бар дьонугар адьас истиҥ өссө төгүл эҕэрдэ буолуохтун. Махтанабын. Ытык мааны, мааны уораҕай ыалдьыттара, ытыктабыллаах сахабыт дьоно, бүгүҥҥү киэһэ дьүһүйүүтүн саҕалаатахпыт буолуохтун. Эһигиннигитигэр ытыктабыллаах, маанылаах эдьиийбит Эдьиий Дуора оруобуна айылҕатын этиттэриитинэн, уу долгунун быһыттан уу куттаах киһи быһыытынан эһиэхэ кэлэн иннигитигэр нөрүйдэ. Оттон итинник киэргэли бүгүн Ситим народнай ансамбл Надежда Попова уонна Семен Варфоломеев коллективтара эһиэхэ дьүһүйэн көрдөрдүлэр. Махтаныаҕайын кинилэргэ. Доттор, киһи буолан киллиэххэ, чахчы даҕаны олох суолугар киһи бэйэтин сүнньүн, суолун булунарыгар элбэх кэмҥэ араас кэрдииһи, кирилиэһи дабайар кэриэтэ ааһар ини, ааспат ини. Биһиги эдьиийбит ытыктабыллаах Федора Иннокентьевна кимтэн киннээх, хантан хааннаах киһибит диир эбит буоллахха, кини туһунан син бу кэмнэргэ балачча сурулунна. Оттон бүгүн биһиги этиэх тустаахпыт ытык-мааны сахабыт дьоно оруобуна бу күн ахсынньы ый үс күнүгэр Эдьиий Дуора күнү көрбүтэ орто омурҕана оруобуна бэһис мөһүлгэтэ, ол аата 60 сааһын томточчу туолла. Эдьиий, эйиэхэ истиҥ эҕэрдэ! Эдьиийбит маанылаах киһибит, кимтэн кииннээх, хантан хааннаах киһибит диирбит буоллахпытына, биһиги ону барытын тоххоолоон бу киэһэ ууран биэрбэппит, эһиэхэ баһаалыста көрөргүтүгэр анаан тэрийэр хамыыһыйа халалтатынан Эдьиий Дора ыччаттара, оҕолоро барытын бэлэмнээтилэр, көрөргүтүгэр, ылынаргытыгар көмөлөһүөҕэ. Итиэннэ мин этиэх тустаахпын Эдьиий Дора бүтүн Саха сирин баайа, Саха сириттэн бүтүннүүтүттэн тардыылаах. Дьылҕата оҥорбутун курдук кини ийэтинэн, ийэтин ийэтинэн, аҕатынан аймахтара Ньурбаттан саҕалаан Үөһээ Бүлүү Кэнтигинэн, Намынан, Бүлүүнэн, Бука бары онон уутуйан олорбут, тарҕанан олорбут аймахтар. Оттон аҕатынан Кэбээйи улууһун төрүт сирэ Тыайаттан тардыылаах эрээри, ити дойду бары нэһилиэктэригэр күн бүгүн силис тардан, сириэдийэн, ыччат дьон үксээн олорор. Күн бүгүн биһиги эдьиийбит ыал маанылаах ийэтэ, эйэҕэс эбэтэ, итиэннэ сахалыы тыллаах киһи баар эрэ көмүскэтэр, күн кэриэтэ курдук сүбэлэтэр, амалатар, санаатын истэр, хайысхатын туйдарар маанылаах киһитэ. Эдьиий туһунан сиһилии төрүттэрин уустарын билиэхпитин баҕарарбыт биллэр суол. Онон бу киэһэ мин махтаныах тустаахпын Бичик кыһатыгар быйыл күһүн тахсыбыт Үс Бүлүү айдарыылаахтара диэн кинигэҕэ суруллубутун курдук архыыпка олоҕурбут. матырыйаалларынан, үһүйээннэртэн номохторунан хомуйуллан оҥорбут үтүөкэннээх ааптардар Марк Петрович Григорьев, Прокопий Степанович Колтовской итиэннэ Афанасий Афанасьевич Павлов ааттарыгар эдьиэй аатыттан уонна бүтүн саха дьонун аатыттан махтал тылбытын биллэриэхэйиҥ доҕоттоор. Эдьиэй бүгүн күн саха тыллаах, саха санаалаах бука бары сүгүрүйэн Эдьиий Дора диэн ааттыыр үп буоллахтарына, кини 60 сыл анараа өттүгэр күнү көрүөҕүттэн олох араас түгэнигэр син биир сир киһитин кэриэтэ ситимнэнэн, сир киһитин кэриэтэ түбүктэнэн, сир киһитин кэриэтэ син биир араас моһоллору туораан күн бүгүҥҥү олоҕор тиийэн кэллэ. Эдьиий чахчы даҕаны дьоллоох оҕо саас диэн тугун билбит киһи. Ийэ аҕа тапталын, икки сурдьуларын иэйиитин, итиэннэ кэлин ийэтин эрдэ сүтэриэҕиттэн аҥардас хаалбыт аҕата оҕолорун аһынан иккистээн олоҕун тэринэн, айылҕаттан чахчы даҕаны үтүөкэннээх ийэҕэ тиксэн, эбии сурдьуланан, чахчы даҕаны бу олоххо суолун бэйэтэ тэлбитэ. Оскуоланы үөрэнэригэр араас кэмнэр этилэр, оччотооҕу быһыытынан кытыы кыараҕас сиргэ аҕыйах кылаастаах оскуолалар баар буоланнар, салгыы үөрэнэргэ атын сиргэ көһөн тиийэн интэринээти кэрийэн үөрэммит ыччаттартан биирдэстэрэ эдьиэй. Онон кини араас оскуолаларга элбэх сыл үөрэммитэ, ити кэннэ оскуолатын бүтэрээт дьикти идэлэри талбыта. Эмиэ айылҕатын арааһа ыйыытынан быһыылаах кини өрүс училищетыгар радист үөрэҕин бүтэрэн төһөлөөх улуканнаах эбэтин уста-туора сыыйа өксөйбүтэ буолуой. Ол сылдьан эрэн кини Үөһээ Бүлүүгэ биирдэ Баржалара тохтуур буолбутугар, урут-уруккуттан оҕо эрдэҕиттэн сүрэҕэр сып-сылаастык уурунан илдьэ сылдьар хаартыскатын кэтэҕэр ийэтин аймахтара Үөһээ Бүлүү буолалларын бэлиэтин көрөн, Үөһээ Бүлүүгэ кытылга тиксээт даҕаны, туох да түбэһиэх ыалга сүүрэн киирэр итиэннэ бу дьоннору билэҕит дуо диэнинэн олус судургутук ийэтин бииргэ төрөөбүт балыстарын Үөһээ Бүлүүттэн уонна Кэнтиктэн булан ылан бу аймах уруу дьоннору ситимнээбит кини бэйэтэ олох эдэр эрдэҕиттэн. Онон кини айылҕатыгар наһаа махтанар, ити аҕыс сыллар саҕаланыыларыгар чахчы даҕаны Өлүөнэ эбэ устун устан иһэр ыраах баарсаттан Морзе алфавитынан араас биллэриилэр ааспыт эбит буоллахтарына, ол онно эдьиий илиитин сылааһа, толкуйа итиэннэ имигэһэ сымсата көстөр. Билигин кини бу сааһыгар кэлэн олорон эрэн ахтар-саныыр ити түгэнэ миигин айылҕам бэйэтэ итиниэхэ тириэрдибит эбит диэн. Тоҕо диэтэххэ, ити кэмҥэ кини туох баар эбэ барахсан турар икки устар сүүрүктээх эбэлэрин устун бүтүнүлэрин сылдьан саха сирин кэриэтэ кыах баарынан барытын көрбүт эбит. Онтун дьүһүйүтэ киниэнэ хойуккута буоларын оччолорго эдэркээн Дуора кыыс билбэт этэ. Онтон ити үөрэҕин кэнниттэн кини өссө ис үөрэхтээх, онон мааны далбардар болҕойон кэбиһиҥ, эдьиийи куруук даҕаны көрөргүт буолуо, кини уус харахтаах, уус илиилээх, итиэннэ уус туттуулаах киһи. Чахчы даҕаны кэнэҕэскитин кыргыттары, кыыс оҕону кэчигириччи төрөтөн кэргэттэригэр бэлэхтиир дьылҕата тарпыт буолан кини олонно эмиэ улахан уһуйааны барбыта. Кэргэн барбыта Василий Васильевич Кобяковка Кэбээйи иһиригэр кийиит буолан кэлбитэ бэйэтин дойдутуттан Кэбээйи нэһилиэгэр итиэннэ утуу-субу үс кыталык кыыһы төрүтэн ол кэмҥэ эдэркээн ыал ийэтэ аатырбыта. Бу кэмҥэ тоһоҕолоон эттэххэ, Эдьиэй Дора аан бастаан улаханнык уһуннук үлэлээбит кэлэктиибэ Кустук уһуйаан оҕо саада этэ. Ити кэмҥэ Кэбээйи олохтоохторо бэккэ диэн өйдүүллэр. Уһун синньигэс, олус номоҕон быһыылаах-таһаалаах эдэркээн кийиит кыыс тугу-тугу гымматаҕа баарай. Кини сыанаттан түспэт имигэс үҥкүүһүт этэ. Ханнык даҕаны пьесэ, ханнык даҕаны сценка эдьиий кыттыыта суох барбат этэ. Уонна саамай киһи сөҕөрө диэн оччолорго кини киирэн оонньуу сылдьарын ким да таайбат этэ. Тоҕо диэтэххэ киниэхэ саамай уустук оруоллары, оҕонньоттору, эр дьоннору, араас тиэхэлээх оруоллары биэрэллэрин кыайа-хото тутар бу кини этэ. Онуоха билигин үөлэннэхтэрэ, биир дойдулаахтар этэллэр, чахчы даҕаны айылҕа киһитэ буолан кини биһигини ити кэмтэн ыла тумнарбыт эбит диэн. Баардаах баара өттөҕө. Хантан биллибитэй? Эмчит Дора диэн. Биллэн турар үлэлиир эйгэтиттэн, бииргэ алтыһар эдэркээн кыргыттарыттан, ыал ийэлэриттэн, аттыгар олорор оҕонньоттортон, эмээхситтэртэн. Тыа киһитигэр кыһалҕата сүөһүтүн айдаана. Сүөһү ыарытыйар, араас дьаллыктаах, араас соллурҕаан ол-бу буолара диэн элбэх буолар. Итиэннэ оҕо эдэркээн ийэлэр оҕолоро тымныйаллар, тумуулууллар, ол быһыгар күскэ даҕаны ыалдьаллар. Онуоха барытыгар тоҕо эрэ ити кэмҥэ Дуора эдэркээн ыал ийэтэ Кэбээкэптэр кийииттэрэ кини көмөлөһөр эбит. Онтон син биир сап-саҕаттан хатыллан, тиһиллэн, сурах ыраахха диэри тэнийэр. Атын сиртэн Кэбээйигэ эмчит дуораҕа кэлиэхтэрин баҕараллар. Кутургуйа да араастаах эбит. Сорох кутургуйа киинэ дириҥ буоллаҕына, чахчы уустуктардаах эбит эмтииргэ, ону быраастар кыайбатахтарын дуора эмтиир буолар. Онтон истэннэр олох ыраах иһиттэн, аллараннан да үөһэннэн даҕаны олус хаайтарыылаах суоллаах-иистээх түгэххэ сытар Кэбээйи нэһилиэгэр гостиница да остолобуой да суох сиригэр чахчы даҕаны кыһалҕа хаамтаран тиийбит дьоно ити кэмҥэ элбэхтэр. Итинтэн биллибитэ, Кэбээйи сиригэр кыыстаахтар, эмчит, ол эрээри эмтэммит киһи ол хаҕана этэрэ көҥүллэммэт этэ. Эдьэй хас биирдэ эмтэммит киһиэхэ лаппыйан этэр этэ. Эмтэннигит, ону туһаныаххытын баҕарар буоллаххытына, иҥэриниэххитин баҕарар буоллаххытына, киһи тылын истиҥ, салгыны хамсатымаҥ, кимиэхэ да этимэҥ диэн. Ол эрээри Эдьиэй Дуора сураҕа ырааҕынан тэлэһийбитэ. Ити кэмҥэ саамай сайдыылаах аан дойдуга Япония сирэ истэн тиийэн кэлбитэ. Ол эрээри бу ыһырыыга тоҕо эрэ өһүргэниилээх буолбута. Улахан учуонай, сир хамсааһынын чинчийэр, айылҕа уларыйыытын, айылҕа уратытын чинчилиир, ону түөрэр үөрэхтээх учуонай киһи Арахсаары туран эрэн Эдьиий Дора киниэхэ «Эн төрүт дойдугар сотору улахан сир дьалкыйыыта буолуоһук, сэрэнээриҥ, бэлэмнэнээриҥ» диэбитигэр улаханнык өһүргэнэн дойдулуур. Онтон балтараа сыл буолан баран кини төттөрү тиийэн кэлэр, итиэннэ эдэркээн бэйэлээх Дора кыыс иннигэр сүһүөхтээх бэйэтэ сүгүрүйэн туран төбөтүн хоҥкутан нөрүйэр, итиэннэ кутурҕанын этэр. Эн эппиккин истибитим эбитэ буоллар, чахчы туһааннаах эйгэҕэ тиэрпитим эбитэ буоллар, чахчы даҕаны ити улахан сир хамсааһынын биһиги кыра урусхаллаахтык көрсүөхпүт эбитэ буолуо. Ол эрээри, биһиги наукабыт дакаастыырынан мин дойдубар хаһан да сир хамсааһына буолуо суохтаах этэ. Наука оннук бигэргэтэр. Оттон эн ону өтө көрбүтүҥ, махтал буоллун эйиэхэ. Дуора диэн баран сүгүрүйбүтүн билигин уос номоҕо гынан кэпсииллэр. Доҕоттоор, биһиги билигин иннибитигэр омурҕан орто омурҕанын бэлиэтии олорор Эдьиий Дуора оччолорго саҥа саҕалаан эрэригэр хойутуу кинигэтин таһааттарбыта. Бастакы кини туһунан суруйбут Нина Викентьевна Протопопова ытык-мааны саха киэн туттар суруналыыһа этэ. Киниэхэ чахчы эдьиэй бэйэтин туһунан сиһилии кэпсээн сурукка киирэрин көҥүллээн турар итиэннэ аан бастакы эмтиир тэриллэрин киниэхэ итэҕэйэн хаартыскаҕа үйэтиппитэ. Онтон оччолорго суруллубут кинигэттэн, суруйууттан ылан көрдөххө, эдьиэй этэн турар: «Алта уонум чугаһыгар мин туох даҕаны тэрилэ суох киһини курдат салгынынан оборон ылар таһымҥа тиийиэхтээхпин диэбитэ. Доҕоттоор, ол таһым ааспыта быданнаата, эдьиэй суруйан сурукка киллэрбитэ чахчы дакаастаммыта, итиэннэ күн бүгүн саха норуотун бука бары ытыктыыр, сүгүрүйэр, тумус оҥостор киһилэрэ Эдьиий бүгүн төрөөбүт күнүн бэлиэтиир. Эҕэрдэ тыл бэриллэр. Саха Республикатын Ил Дарханын Айсен Сергеевич Николаев аатыттан Ил Дархан дьаһалтатын информационнай политикаҕа департаменын салайааччытыгар Афанасий Иванович Ноевка. Үтүө киэһэннэн ытык-мааны Федора Иннокентьевна бүгүҥҥү тэрээһин бары кыттыылаахтара. Буурҕалаах булунтан иһирэх эҕэрдэ тин тиэрдэр Республикабыт Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев. Ытыктабыллаах Федора Иннокентьевна Эдьиий Дора, Саха Республикатын салалтатын аатыттан уонна тус бэйэм эйигин 60 сааскын туолбут кэрэ-бэлиэ юбилейгынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин. Эн үрдүк айыылартан норуоту көмүскүү кэлбит ураты дьоҕургунан, биллибэт-көстүбэт эйгэлэри ситимниир сүдү кыаххынан төрөөбүт дойдуҥ сайдарын туһугар дьүккүөрдээхтик үлэлээҥҥин, бар дьон билиниитин, ытыктабылын ыллыҥ. Эйигин биһиги эдьиий диэн иһирэхтик ааттыыбыт. Айылҕаттан айдарыылаах талааҥҥынан, бөлүһүөктүү дириҥ көрүүгүнэн республика олохтоохторо эт-хаан, уйулҕа өттүнэн чэгиэн-чэбдик буолалларын, удьуорбут утума чөл туруктарын туруктанарын туһугар өйү-санааны сааһылыыр, инникигэ кынаттыыр сүбэҥ-амаҥ иһин махтанабын. Өбүгэлэрбит үөрүйэхтэрин тэригэр тирэнэн, сайдыы суолун сөптөөхтүк тутуһан, тулалыыр эйгэбитигэр сиэрдээхтик сыһыаннаһан, ытык сирдэрбитигэр, улуу эбэлэрбитигэр сүгүрүйэ сылдьарбытыгар ыҥыраҕын. Эн кэскиллээх үлэҕинэн саха норуотун культуратын уонна духуомнаһын сайдыытыгар сүҥкэн кылааты киллэрэргин бэлиэтиир тоҕоостоох. Дьоҥҥун-сэргэҕин, дойдугун бу курдук дириҥ толкуйгунан, киэҥ-куоҥ майгыгынан араҥаччылыы, харыстыы сырыт диэн көрдөһөбүт. Бу өрөгөйдөөх күҥҥэ ытык киһибитигэр үтүө тыл кэрэтин, баҕа санаа бастыҥын аныыбыт, эйиэхэ, эн дьиэ кэргэҥҥэр ил-эйэ, үтүө санаа, уйгу-быйаҥ эҥээрдэстин Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Николаев. Благодарность главы Республики Саха-Якутия за большой вклад в духовно-нравственное развитие населения, активную общественную деятельность и многолетнюю плодотворную творческую деятельность вручается Кобяковой Федоре Иннокентьевне, специалисту по жанрам творчества Автономного учреждения Республики Саха-Якутия «Театр Олонхо», заслуженному работнику культуры Республики Саха-Якутия. ансаамбыл. Доҕоттоор, бу киэһэ аҕыйах кэнсиэркэ эҕэрдэлиир нүөмэрдэр бука барыта Эдьиэй наһаа сөбүлүүр ырыһыттарын, үҥкүүһүттэрин кини баҕа санаатыттан тэттэн, ол онтон ыҥыран, көрдөһөн аҕалан бу киэһэ эһигини үрдэхтэрэ. Онон эдьиэй хаһан эрэ эрдэ эрдэ эдэр эрдэҕинэ бэйэтин күлүүрүн курдук саамай имиллэҕэс үҥкүүһүттэри гулуннары олус сөбүлүүр. Маарын этэн аһарбыппыт курдук, эдьиэй кып-кыра оҕолоох сылдьан өссө республика үстүн айанын саҕалаабыта. Итиэннэ улуустар, нэһилиэктэр, улахан ыарыһахтар көрдөһүүлэринэн түүннэри-күннэри наар суолга турунар идэлэммитэ. Кэбээйигэ көстөр аччаан испитэ. Инньэ гынан кини олоҕун кэргэнэ Василий Васильевич барахсан олус үчүгэйдик тэрийэн, дьаһайан, оҕолорун көрөн олорбута. Ити кэмнээҕини Нина Никитьевна Протопопова кинигэтигэр суруйарыгар наһаа үчүгэйдик аҕатыттан ыйытан турар. Ити дуора алыс айанныыр, түүннэри-күннэри тохтоло суох, айылҕаҕа наһаа күүскэ үлэлиир. От ити кини эстэн хаалыы суоҕа дуо? Ити кини тоҕо сылайбатый? Эн туох дии Оҕоҕун аһыммаккын дуо диэн. Онуоха аҕата Иннокентий Иннокентьевич хардаран турар. Мин ону бобор буолбатахпын, мин хүбэлиир кэмим ааспыта, билигин кини тыла миэхэ сокуон диэн. Итиэннэ Дора билигин сайдар, үүнэр, хас сырыытын аайы байытынар, бас билэр, айылҕатыгар сылдьар кини ирээтэ диэн. Ити уһулуччулаах муударай этиилэр. Чахчы даҕаны ити кэмҥэ ыраах командировкаларга диэн ааттаан эдьиэй хотуннан, соҕурууннан, туох баар киин нэһилиэктэринэн, илин эҥээринэн араас сиргэ барытыгар тиийтэлээбитэ. Ол сылдьан саамай ытык киһитин кэргэнин сүтэрбитэ. Чахчы даҕаны саха дьахтарын дьылҕатыгар улахан охсууну кини уйуктаахтык, үчүгэйдик тулуйбута, 4 сыл устата оҕолорун барыларын бэйэтэ көрөн, кими үөрэххэ киллэрэн, кими оскуолаҕа олохтоон, туох да ийэ быһыытынан күүскэ, бэриниилээхтик сыһыаннаһарын көрдөрөн турар. Онтон куоракка көһүү буолар. Улахан оҕо үөрэҕин ыларыгар табыгастаах буоллун диэн куоракка кэлбит кэмнэригэр кыра кыыс улаатан оскуолаҕа киирэр түбүгэ, инньэ гынан эдьиэй эмиэ үлэлии-үлэлии онтун быыһыгар дьиэтин бэйэтэ дьаһана сылдьан эрэн, хата айылҕатын эмиэ анаабытынан ураты дьарыктаах, Бүлүүттэн төрүттээх Тимофей Иванович Тутукаровка кэргэн тахсар, итиэннэ сотору буолаат, 44 сааһыгар кыра кыыһын Алгыстаанатын кэргэнигэр бэлэх гынан төрөтөр. Ол айылҕам бэлэҕэ диэн кини куруук бэлиэтээн этэр. Эдьиэй өрөспүүбүлүкэни уста-туора бүтүннүүтүн кэрийбитэ. Бу билигин орто омурҕан саҕана ааҕан-суоттаан, анааран көрбүппүтүгэр сорох сиргэ түөттүү-биэстии төгүл тиийиллибит эбит. Кини онно тугу гыммытай? Оччолорго эчикийэ нэһилиэкпит, улууспут кыраныыссата даҕаны биллибэт, аартыктарыгар ханан тахсар суола тордоммотох, ыйыллыбатах даҕаны кэмигэр кини бу олоҕу бэрэдэктиир соругу туруорунар. Инньэ гынан хас биирдии нэһилиэккэ тиийэн ыраастаныы үлэтин, дал аанын арыйан туох баар баайы-дуолу ууран биэрбэккэ ону харыстыырга, күһүн-саас ыраастаныы үлэтин, уу-хаар боппуруоһун, ууга барар нэһилиэктэргэ күстээх үлэни ыытар. Сайын уоттан эмсэҕэлиир эҥээрдэргэ эмиэ күстээх үлэлэри ыытар. Эһигиттэн баҕар алҕас көрбүккүт буолуо. Уот турбут сиригэр, эдьиэй үлэлээн ааспыт сиригэр киһи сөҕүөх даҕаны курдук. Оруобуна чахчы тыл этиппит айылҕаттан этиллибит курдук линиэйкэннэн сурааһыны тарпыт курдук уот тохтон хаалар идэлээх. Ону билэн кэнники өрөспүүбүлүкэ саламтата ыксал буоллаҕына уһугулаан уустук кэмнэр тирээтэхтэринэ чахчы даҕаны эдьиэйтэн көрдөһөр түгэннэрэ элбээн барбыта. Ол дьиҥэр сөп. Ону эдьиэй чахчы сөбүлүүр. Тоҕо диэтэххэ, айылҕаҕа чугаһыыр, айылҕа хамсааһынын урууллуур, ону кытта тэҥҥэ хамнанар күлүүс тылы, албаһы, ньыманы айылҕата киниэхэ хадаҕалаабыт. Онон билигин мин этиэхпин баҕарабын, биһиги эдьиийбит. Ити тоҕус сыллар саҕаланыыларыттан ылан баран, 2000 сыл хаҕалыныар диэри 10 сыл устата хас биирдии нэһилиэк кыраныыссатын булунарыгар, аатын-суолун кичэйэн оҥосторугар, бу эйгэ, бу эҥээр туох уратылаах буоларын хантан даҕаны тугу даҕаны билбэт киһи кэлээт чуо көрөрүн курдук гына, онно баар бэлэх мастары ыраастыырга, онно кыраныыссаҕа тохтоон киһи чэйдииригэр, киһи сынньанарыгар, тэйиччи соҕус ыраастанан ааһар сирин үчүгэйдик көрүөхэйиҥ диэн чахчы даны кыратык ньуччалаан эттэххэ, санитарнай нуорманы тутуһууга күүстээх үлэни ыыппыта. Онон бүгүн биһиги аара айаҥҥа үгүстүк сылдьааччылар бэркэ диэн билэбит, наһаа үчүгэйдик тэриммит улуустар ол бэлэх сирдэрин аартыктарын айаҕар тиийдэхпитинэ тохтоон ааһар сирбитигэр үчүгэй хаһаайын дуу, соччо тоһуох хаһаайын дуу диэн бэлиэтии көрөргө бэл биһиги үөрэнэн хаалбыт эбиппит. Онуоха чахчы даҕаны саҕаланыытын бүтүннүүтүн уурбут, оҥорбут дьиэ бу ытык сир, ытык түөлбэ, улахан сир мааны хотуна Эдьиэй Дора дьаһайбыта. Онон, доҕоттоор, биһиги этиэх тустаахпыт, өрөспүүбүлүкэҕэ улахан суолталаах үлэни кимтэн даҕаны көҥүллэппэккэ, кимтэн даҕаны көрдөһүннэрбэккэ, кимтэн даҕаны элбэхтик этиммэккэ, туох да соболоҥо суох 12 сыл устата эдьиэй үлэлээн кэлбитэ. Билигин эҕэрдэ тылы этэргэ көрдөһөллөр, бүгүн эйиэхэ бу үөрүүлээх күҥҥэр кыттыһа кэлэн тураллар. Саха Республикатын Ил Түмэнин ыччакка уонна спорка бастайааннай кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Михаил Дмитриевич Гуляев итиэннэ норуот депутата, олимпийский чемпион Павел Павлович Пинигин. Баһаалыста. Үтүө киэһэнэн бүгүҥҥү юбилейнай үчүгэй дьоро биэчэринэн биэчэргэ кыттыбыт кытта кэлбит саха дьоно-сэргэтэ биһиги киэн туттар ытыктыыр ытык мааны Дора Никентьевнабыт эдьиий Дора бүгүн юбилейинэн Саха государство мунньаҕын председателэ Петр Васильевич Гоголев аатыттан Саха сирин норуотун дьокутааттарын аатыттан уонна тус бэйэн ааппыттан Эдьиий Дора төрөөбүт күнүнэн уонна юбилейынан итиитик истиҥ эҕэрдэлиибин. Дора Никентьевна айылҕаттан айдарыылаах киһи быһыытынан саха норуотугар, саха дьонугар-сэргэтигэр элбэх үлэни ыытан, дьон-сэргэ тапталын, итэҕэлин уонна кини үчүгэй олохтоох, түмсүүлээх буоларыгар үлэлээн-хамсаан кэллэ. Бүгүн бу манна мустубут кэлбит бары дьону эһэргэни да көрдөххө, хаһан даҕаны хубурдук юбилейдарга ханна да баппаккына киһи мустубутун бу элбэх юбилейи, элбэх мероприятиены ыыттым гынан баран аамандай көрөбүн. Эдьиий Дора нэһилиэктэргэ, улуустарга сылдьарын, дьону-сэргэни кытта көрсөрүн көрөн уонна онно кыттыыны ылан, чахчы итэҕэйэн, элбэх бу көрсүһүүлэргэ хайдах курдук дьон түмсэрин, хайдах курдук дьон ылынарын билэбин. Уонна биһиги бу улахан ыытар спортивнай күрэхтэһиилэрбитигэр улахан өрөспүүбүлүкээнскэй комплекснай спартакиаданы, спортивнай оонньуулары ыытар буоллахпытына эдьиий дуоранан ааманай алҕаттарабыт. Улахан спортивнай Россия таһымнаах күрэхтэһиилэри уонна Азия оҕолорун ыытыыга эдьиий дуоранан алҕаттарабыт уонна сборнай састаабы постоянно көрүһүннэрэбит. Ону бу хас мэдээл ылыахтаахпытын, хайдах барыахтааҕын туһунан эдьиий дуора эрдэ этэр. Уонна хыыстарбыт түгэнэ суох. Эдьиий Дора элбэх. үтүө дьыалата араас номоххо сылдьар уонна кырдьык даҕаны дьон-сэргэ бүтүннүү итэҕэйэр. Онно манна кэлбит дьон хүнньүн хаха эригэр буолбут түбэлтэни барытын билэҕит. Ол иһин буоллаҕына мин бүгүн бу хаха эрин тас өттүгэр буолбут түбэлтэни бу Эдьиий Дора юбилейдаах күнүгэр кэпсээн аһарым этэ. Биһиги улахан спортивнай объектарбыт тутуллаары гыммыт түгэннэригэр ити триумпут да буоллун, дохсуммут да буоллун, чолбоммут да буоллун, Алдан спортивнай комплекса, лыжнай комплекса уһаабытыгар, кининэн алҕаппытыгар харазы барбыта. Онтон атын объектарбытын барытын кининэн алҕаттара этибит. Онно дохсуну тутууга Эдьиий Дора алгыһырыттаҕына Москваттан кэлэн тута сылдьар дьон канадскай технологиянан үлэлиир буоланнар именно Москваттан кэлэн үлэлээбиттэрэ. Онно үлэлии сылдьар генеральный директор эдьиий алгыырын көрбүтэ уонна онтон ыла кинилэр үлэлэрэ үчүгэйдик барбыта. Инньэ гынан манна тутан 12 сыллаахха тутан бүтэн баран Москва бара аалаллар. Онтон икки сыл буолан баран Москваттан түлүпүөннүүр. Михаил Дмитриевич биһиги быйыл үлэбит олох табыллыбата. Наһаа табыллымаары гынныбыт. Онон боллаҕына баһаас тэдьий дуораны кытта кэпсэтиэн дуо, биһитини приемнуо дуо, алгыа дуо диэтэ. Ону мин Эдьиий Дораны кытта кэпсэтэн бараммын кэлэр үһүгүт диэтим. Дьоммун Москваттан көтөн кэллилэр. Көтөн кэлэн баран кэлбиттэригэр дьиэтигэр ыҥырда. Дьиэтигэр тиийдибит. Тиийэн тиийбиппитигэр кырдьык дьэ үлэҕэ-хамнаскыт табыллыбат эбит, табыллыбакка сылдьар эбит. Ол гынан баран табыллыыһы билигин бу үс объегы тутуһубут быйылгы дьылга диир. Уонна биир объеккыт буоллаҕына атын киһи тута сылдьар эбит, ондугаат ханньары буолан хаалар. Инньэ гынан ол киһи объегын эһиэхэ биэриэхтэрэ диир. Онтон дьэ таххан бардыбыт баран иһэн киһим этэр. Э биһиккэр объектаахпыт ээ, тугу эрэ сыстарда баһылаах диир. Онно буоллаҕына уонна арба ол объегы биэрдэхтэринэ эргийэ хаамар уонна хахалыы алаадьы ууран алҕаар диир киһибитин. Онтон кэлэн бардылар, ол гынан баран үрдээҕин чэпчээтэ, хайдах эрэ алгыстанан үөрэн-көтөн барда. Бу үөрдээх ыраах иһиттэн кэлбит киһи, конечно, улаханы тугу эрэ кэтэстээ дии. Инньэ гынан үөрэн-көтөн барда, онтон буоллаҕына мин киһим кэлэн барбытын умнан бистим. Үс ый буолан баран арай киһим эрийэр. Случилось, случилось диир. Что случилось диибин? Смоленскайга Лекатическай манеһы Смоленскай академиятыгар тута тахтарына 17 миэтирэни барбыттарына ханньары буолан аалан ол дьону ыҥыран ыланнар бу манна дохсуну туппут буоланнар кинилэри ыҥыран ыланнар бу объегы ылын диэн эппиттэр. Инньэ гынан ол объегы ылан, ол ылан баран киирэн эрийэр бу тутар буоллубут диэн. Инньэ гынан ол объегы бүтүннүү көннөрөн уонна били эппит икки объегын барытын бүтэрэн, оттон билигин Смоленскайга ол Лекатиевскай манеж наһаа үчүгэйдик үлэлии турар. Смоленскайга Дора Никентьевна сылдьыбыта да сылдьыбата да билбэтим. Ол гынан баран үс ый иннинэ ол оннук буолуохтааҕын билэн эппититтэн Москва дьоно сүрдээҕин үөрэн баччааҥҥы Дора Никентьевнаҕа махтаналлар. Чэ уонна уонна даҕаны Дора Никентьевна туһунан бу киэһэни быһа кэпсээтэххэ даҕаны кыайан бүппэтэ буолуо. Хорҕотун кинигэтигэр ахтыыбар этэн турабын. Онтон Павел Павлович Бу Дора Никентьевна кытта эмиэ күрэхтэһиилэргэ, оҕолорго алҕааһыҥҥа эмиэ бииргэ үлэлииллэр. Онон Павел Павлович этэрэ элбэх. Үтүө киэһэнэн, Дура дьоро киэһэҥинэн спортивный комплекс Триумфка 12 сыллаах хаарлаатын кытта мин эдьиийдиин эрдэттэн билсэр этим. Ол иһин. Хоту соҕуруу өттүттэн, илин арҕаа өттүттэн үчүгэй баҕайытык алҕаабыта. Уонна оттон бу триум үчүгэйдик туруо диэбитэ, спортивный комплекс. Онтон 16 сыллаахха көҥүл тустууга Олимпийскай сылга биһиги Россия күрэхтэһиитин ылбыппыт. Онно эмиэ оҕолорбутун, спортсменнарбытын көбүөргэ мунньан баран икки чааһы быһа кэпсэтии барбыта. Уолаттар үрдээҕин дуойбуттара, кэҥээбиттэрэ, ыгылла сылдьар оҕолор онно үрдээҕин кэҥээбиттэрэ, күрэхтэһиигэ бэлэмниилэрин өссө күүркэппиттэрэ. Онтон кыра быһылаан буолбутугар эдьиий Дора тиийбитим уонна ити куһаҕан дьыала буолла диэбитэ. Тоҕо диэххэ көбүөргэ бытыылканан быраҕаттаабыттара. Кыракый онно тустууга оттон инцидент тахсыбытыгар сөбүлээбэтэҕэ дьиин тура. Салгыны хамсаттылар диэн. Ол үрдүнэн иһин биир эппитэ икки уолгут бастыаҕа, үс уол миэстэлэһиэ диэбитэ. Ол барыта туолбута. Үрдээх дьиибэ. Кини хас биирдии тылын, этиитин барытын итэҕэйэбин. Тоҕо диэххэ дойдубар эбэни туран бараммын хайаан да аһатабын. Көрдөһөбүн, оччоҕуна төрөөбүт дэриэбинэбэр туох да былаана суох тиийэбин. Кини миигиттэн төһө да балыс буоллар, биһи кинини эдьиий диибит. Эдьиий Дора. Баҕарыам этэ эн уһуннук, доруобайдык, дьоллоохтук олор, биһиэхэ наар эдьиий баар буоллун уонна эн этиилэргин, эн алгыстаргын биһиги Саха сирэ дьоно-сэргэтэ барыта толороллоро, оҥороллоро эбитэ буоллар, биһиги олохпут өссө тупсуо этэ. Эн сырдык сулускун, эн чаҕылхай сулускун. Ол иһин мин эйиэхэ бэлэхтиэм этэ Бу курдук сулус чаҕыйа тур, суолбуту ирдии тур, харыстыы, харысхаллыы тур. За вклад в развитие культуры и искусства Республики Саха-Якутия наградить почетной грамотой Государственного собрания Ильтюмен Республики Саха-Якутия Кобякову Федору Иннокентьевну, народную целительницу, заслуженного работника культуры Республики Саха-Якутия. Председатель Государственного собрания Ильтюмен Республики Саха-Якутия Петр Васильевич Гоголев. Эҕэрдэлэрин тириэрдэллэр төрүт сир Кэбээйиттэн тардыылаах Кэбээйи ыччаттара. Оҕотун кэриэтэ саныыр Саха Өрөспүүбүлүкэтин эстрадаҕа театрын ырыаһыта Константин Степанович, аҕата Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна Роман Константинович Степановы кытта. Баһаалыста, төрүт сиртэн эҕэрдэ! Убастыбаллаах Дора Иннокентьевна, эдьиий Дора, эйигин үбүлүөйдээх өҥҥүнэн Степановтар ааттарыттан итиитик истини эҕэрдэлиирбин көҥүллэ. Биир дойдулаахпыт Аграфена Павлова Арпыана тылларыгар мелодия бар Кэскиллээх мин дойдум Кэбээйи диэн ырыабынан эҕэрдэбитин тиэрдэрбитин көҥүллэ. Үс улуу эбэбит тардыта Кэбэйим кэмнэммэт кэрэтэ Киэҥ хочо оттордох сыта Үлэнэн дьоллонуу туоната Кыайыылаах үлэни уруйдуу Кэнчээри ыччаты. Кэскиллээх мин дойдум Кэбэйи Үннүттэн толба хоһуна Тамайар табала сэбэн күн Киэн тутта бар дьонун күндүлүү Аатырар соболо ньидьили Кыайыылаах үлэни уруйдуу Кэнчээри ыччатын угуйар Кэлэр кэм кэрэтин кэрэхсиин Кэскиллээх мин дойдум кэбэйин. Сыйыллар күөхтөлөр мастахтар, Сангарбит сандарар оттара. Төрөбүт дойдубут төлкөтүн, Төрүттүүр мин дойдум кэбэйи. Кыайыылаах үлэни уруйдуур, Кэнчээри ыччатын угуйар, Кэлэр кэм кэрэтин кэрэхсиир, Кэскиллээх мин дойдум кэбэйи. Кыайыылаах үлэни уруйдуур, Кэнчээри ыччатын угуйар, Кэлэр кэм кэрэтин кэрэхсиир, Кэскиллээх мин дойдум кэбэйи. Кэскиллээх мин дойдум, мин дойдум кэбэйи. Дьоллоох буолуҥ, саргылаах буолуҥ. Махтал буолуохтун, махтал буолуохтун Роман Константиновичка бу киэһэҕэ анаан төрүт сириттэн айаннаан кэлбитигэр. Доҕоттоор, биһиги бүгүн эдьиэй иннигэр олорон эрэммит бука бары наһаа улахан дьиэҕэ чэйдии олорор курдук сананабыт. Эдьиэй урут кута эбитэ буоллар, кини бэйэтин туһунан тугу даҕаны кэпсэппэт, этиппэт, ханна эрэ ханнык эрэ ыарыһах эмтэммитин, ханна эрэ тугу эрэ көмөлөспүтүн олох букатын этиппэт кэмнэрдээх этэ. Онтон бу тэрийээччилэр быһырыыга туруорсан туран, улаханнык көрдөһөн, итиэннэ араастаан итэҕэтэммит биһиги бу киэһэ сахабыт дьонугар чахчы даҕаны көрбүппүтүттэн билбиппититтэн чахчы кыратык да буоллар быыһын сэгэтэн санаабытын үллэстиэхэйиҥ, тириэрдиэхэйиҥ, кэпсэтиэҕиҥ диэн бу киэһэни тэрийэр бу сорук турбута. Доҕоттор Маарын ити Михаил Дмитриевич наһаа үчүгэйдик эттэ, Москваттан тиийэ дьоннор итэҕэйбиттэрэ диэн. Мин бу сыллар усталара эдьиийдиин араас сирдэргэ, араас дьоннорго тылбаасчыт быһыытынан сылдьыбытым быһыытынан олус элбэх түгэни билэбин. Өскөтүн кини сахатын сиринэн туһунан, сирин туһунан тугу эрэ мөкүнү этээри гыннахтарына, эбэтэр бу дойду туһунан ситэри сыаналаабатахтарына, итиэннэ эдьиий этэ олорорун кинилэр утарар түгэннэригэр мин наһаа сөҕөбүн, итиэннэ киэн туттабын, эдьиэй булгуччу итэҕэтэр. Утуйар оронноругар, сыттыктарын анныгар туох сытарыгар тиийэ ыйан биэрэн син биир иннилэрин ылбыт түгэннэрэ хаһан өрөттөн сурукка-бичиккэ киирэ эбитэ буолуо. Киниэхэ французтар, англичаннар, немецтэр кэлэн хас-хас киһи нөҥүө тылбаастанан кэпсэппиттэрэ баар суол. Итиэннэ Америкаҕа билигин доруобуйа институттарын барыларын холбоһуктаах улахан лабораториятын салайар, уруккута сэбиэскэй быраас, билигин онно нейрогенетик Лев Герцевич Гольфраб диэн улахан учуонай баар. Ол учуонай 1997 сыл эҥэригэр бадахтаах эдьиийгэ кэлэн барбыта. Итиэннэ кини тылбааһынан ньуччалыы хаҥарар бэйэтэ эбэскэй киһи буоллаҕа дии. Тылбааһынан кэпсэтэрин истэн баран бастаан сатаан өйдөөбөтөҕө. Эн оскуоланы бүтэрбит буоллаххына ньуччалыы хаҥарыахтааххын диэн. Онуоха эдьиий баһаарбыта, мин айылҕам быһыытынан үлэлээри гыннахпына, миигин айылҕам төрүт эрэ тылбынан хаҥардар. Ол иһин ону эппиппин тылбаастыыр анал үөрэхтээх дьоннор бааллар диэн. Инньэ гынан биһи кэпсэтэн испиппит, онтон маннык диэн этэн турар. Эн бу медучилищеҕа да үөрэммэтэх эбиккин. Эн бу үрдүк үөрэххэ үөрэммит буоллаххына, онно медкурсу да барбатах эбиккин. Уонна эн бу мин 12 сыл үөрэнэн билбит дьон хаанын, тымырын ханаалларын хантан билэҕиний? диэн ыйытыы турарбыта. Онуоха эмиэ эдьиий наһаа сөптөөх харданы биэрбититтэн мин күн бүгүҥҥэ диэри киэн туттабын. Бу улахан нейрогенетик киһи Бүлүү энцефалитын үөрэтэр, чинчийэр кэмнэригэр улахан кырдьаҕаска Никоҥҥа тиийэ сылдьыбыт киһи. Ол онон кинилэр эмиэ ситимнээхтэр итиэннэ онтон сиэттэрэн эдьиийи кэлэн кэрэхсээн, интэриэһиргээн этиитин истэн барбыта. Ол эмиэ бу наукаҕа чугас киһиэхэ улахан туһаны аҕалбыт буолуохтаах диэн биһиги итэҕэйэбит. Тоҕо диэтэхэ кини өтөр-өтөр эҕэрдэтин тириэрдэр идэлээх. Онон киэн туттуохайыҥ, омуктар иннилэригэр саха сүдү көстүбэт, биллибэт баайын билиитин иҥэринэ сылдьар үтүөкэннээх эдьиийдээхпитинэн. Тоҕус сыллар бүтүүлэрэ эдьиэй олорон эрэн оскуолаларга буоллун, тэрилтэлэргэ буоллун, нэһилиэктэргэ буоллун, олорон эрэн кэпсиир идэлээҕэ. Эһиги хаһан даҕаны омук быһыытынан сэнэнимэҥ. Биһиги ыччаттарбытыттан тахсан иһиэхтэрэ. Ойуулуур дьүһүннүүр искусствоҕа, имигэс хомугас искусствоҕа, ону билигин санаатахха гимнастар эбиттэр, циркачтар эбиттэр. Итилэр кэмнэрэ кэлиэҕэ, сайдыахтара саха оҕото кистэлэҥ иҥиирдээх. Ол иҥиир тахсан имиллэҥниир кэмэ иннибитигэр баара эрэ 10-15 сыл хаалла диирин оччолорго итэҕэйбэт да курдук этибит эрээри, күн бүгүн биһиги ол туоһулара буолан олорор дьоллоохпут. Онон билигин мин этиэхпин баҕарабын, оҕо эрдэхтэн барыта тардыылаах, оҕо эрдэхтэн барыта ситимнээх, итиэннэ эдьиэй наһаа үчүгэйдик оскуолаҕа кыра сылдьан эрэн бииргэ үөрэммит доҕотторун күндүтүк саныыр, кинилэри кытта билсэр, ытыгылыыр. Биһи бүгүн манна этиэх тустаахпыт. Үлэһит буолуоҕуттан олох букатын эдэр сылдьан эрэн, тыа сиригэр саамай тутаах сиргэ кып-кыра оҕолору иитэр уһуйааҥҥа ньээҥкэлээн, үүт таһан, прачкалаан, баспытааталлаан, ол быһыгар туох баар идэлээх дуоһунастарга барыларыгар солбуйса сылдьан үлэлээбит үтүөтүгэр күн бүгүн эҕэрдэлии, эҕэрдэлэр тиийэн кэллилэр. Онон мин этиэхпин баҕарабын, Кустук уһуйаантан, Кэбээйитээҕи оҕо саадыттан кэлэктиип эйигин истиҥник эҕэрдэлиир. Итиэннэ бииргэ үөрэммит оҕолоруҥ ааттарыттан тыл барар, кылааһынньыккар Лариса Константиновна Андрееваҕа баһаалыста. Үтүө дьоро киэһэнэн сахабыт дьоно саамай үөрүүлээх, үөрүүк-түллээх күҥҥүнэн биһиги киэн туттар, ытыктыыр киһибит эдьиий Дорабыт Дора Иннокентьевна. Бүгүн бу манна кэлэн туран киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин бары муннуктарыгар олорор, Россия куораттарыгар олорор оҕо сааһыҥ доҕотторо, одноклассниктар ааттарыттан бүгүҥҥү дьоро күҥҥүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна үгүһү элбэҕи эппэккэ тураммын бүгүн бу манна миэхэ наһаа элбэх миссиялаахпын. Ол курдук эн бииргэ үлэлээбит Кустугуҥ детсадын үлэһиттэрэ эйиэхэ эҕэрдэ суруктарын уонна бэйэлэрин бэлэхтэрин, сибэкки дьөрбөтүн эһиэхэ туттарарбытын көҥүллэ. Дора Иннокентьевна одноклассниктара эмиэ бэйэлэрин бэйэбит суруйбут алгыс тылбытын уонна бэлэхпитин туттарарбын көҥүллэҥ. Туох баар үчүгэйи, үтүөнү, уһун олоҕу, кытаанах доруобуйаны, дьиэ кэргэҥҥэр, оҕолоргор, сиэннэргэр бары үтүөнү, кэрэни баҕаран туран. Оннотон бу үлэлиир тэрилтэм аатыттан норуот маастардара национальный центр Симэх диэн үлэлиибин. Ону бу 13 үйэҕэ оҥоһуллубут чороону биһиги бэйэбит туойбутуттан, биһиги бэйэбит талааннаах маастардарбыт илиилэриттэн эн үлэлиир сиргэр турдун уонна итииннэн угуттаатын диэн туран туттарарбытын көҥүллээ. Доҕоттор, саха киһитэ былыр-былыргыттан саҥаран, кэпсэтэн, чэй иһэһэ, сэлэһэн, бэйэтин билсиһэр, олоҕун-дьаһаҕын уһансар идэлээх. Ол курдук, эдьиэй үлэлиир үлэлиир түгэнэ хаҕаланыаҕыттан кып-кыра оҕону сахалыы хаҥарартан кыбыстыбат гына иитиэххэ. Сахалыы кинигэ элбиэхтээх, сахалыы литература сайдыахтаах, сахалыы ырыа тупсуохтаах, сахалыы үҥкүү оһуор курдук дэлэччи барыахтаах диэн дьүһүйбүтэ, эппитэ-тыыммыта күн бүгүн олоххо киирэ турар. Эдьиэй духуобунаска күүскэ үлэлээбитэ, ону республика салалтата өйдөөн-дьүүллээн көрбүтэ, үрдүктүк сыаналаабыта. Итиэннэ күн бүгүн биһиги эдьиийбит култуураҕа, Саха Республикатын култууратын духуобунаска эйгэтигэр үтүөлээх үлэһит буолбута биһиги саамай сөптөөх улахан аат-суол диэммит ылынабыт. Итиэннэ мин этиэх тустаахпын күн бүгүн ойуулуур, дьүһүйэр, суруйар, бичийэр, айар, тутар, үҥкүүлүүр, ыллыыр, араас тэрилтэлэртэн эҕэрдэлии дьон халҕаһалыы анньан кэллилэр. Үтүө киэһэнэн күндү дьоро киэһэ кыттыылаахтара ытыктабыллаах Дора Иннокентьевна. Бүгүҥҥү үбүлүөйдээх күҥҥүнэн бу республика коллективтарын, культуратын коллективтарын халайааччылара бука бары эйиэхэ кэлэн эйигин эҕэрдэлээри мустан турабыт. Ол даҕаны тоҕоостоох дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, манна этиллибитин курдук, Дора Иннокентьевна бу культура сайдыытыгар, духовность сайдыытыгар мэлдьи бэйэтин кылаатын киллэрэ турар. Биһиги суруйааччылар бэйэбитин тугу барытын өтө көрөр курдук сананабыккынан баран, дьиҥинэн ыллахха, олох даҕаны дьүлэй даҕаны аанньа көрбөт да дьон курдук буолан ылар түгэммит элбэх. Кини Дора Иннокентьевна бу сир-халлаан силбэһиитин, хара тыа уонна акыйаан ханан эрэ аалсыһан аалар түгэнни кэлэн ааһар түгэннэрин барытын билэр, сэрэйэр уонна сатаан аттарар уонна ол туһунан биһиэхэ өйдөтөн, быһааран биэрэр. Мин биир эрэ түгэни бу биһиэхэ, биһи республикабытыгар улахан суолталаах, биһиги литературабыт сайдыытыгар улахан суолталаах түгэҥҥэ кини көмөтүн туһунан этэн аарыахпын баҕарабын. Ол курдук, быйыл биһиэхэ бэһис төгүлүн бүтүн аан дойдутааҕы поэзия фестиваля ыытылынна. Үрүҥ хаар алгыһа диэн ааттаах. Ити фестиваль хаҥа хаҕаланарыгар 2012 сыллаахха хаҥа тэриллэригэр бу мин проегым диэн ааттаан туран үлэлэһэ ырыттахпына, тон хин барыта табылынна ыалдьыттар бары кэлэр буоллулар, араас омук дойдутуттан 12 омук киһитэ кэлэр буолла, барыта үчүгэй үрүҥ хаар алгыһа диэн ааттаах нууччалыы благодать большого снега диэн саха народнай поэта Семен Петрович Данилов хоһоонун строкатынан барыта тэҥҥэ арай хаар суох. Хаарга сөп түбэһиэхтээх этэ буоллаҕа дии. Дьэ бу Бокуруоп күнүгэр анаан срогун барытын даататын туруорбуппут кэннэ хаарбыт суох. Мин Дора Иннокентьевнаҕа тиийэбин уонна этэбин бу барыта үчүгэй олох ол гынан баран хаар суох, хаара суох хадыр куһаҕаны бэт буолсу. Бэҕит билэҕит күһүн барыта куру куру хиби от-мас барыта хагдарыйан, сэбирдэх барыта көтөн, хаар буолла суох. Олох туох эрэ кураанахсыйан хаалбыт дойдуга тиийэн кэлиэх курдуктар. Ону тэйэн ону олох ханаарҕаама диэтэ. Баар буолуо диэтэ. Ону тумин итэҕэйэрин итэҕэйдим гынан баран былыт да көстүбэт туох да суох. Хасын хасар далтаҕа ду хэттэҕэ ду дьоммут кэлиэхтээхтэр. Чэ түбүк элбэх, онтон утуйдум. Хасар да түннүкпүн өҥөйөн көрбүтүм, хубаччыкы халыҥ хаар түспүт. Ол курдук кини Ол курдук кини алҕаан, үтүө санаатын холбоон, бу фестиваль быйыл бэһис төгүлүн барда. Манна алта уонча омук поэттара кэлэннэр биһи поэттарбытын кытта көрсүһэн, доҕордоһон, тылбаастаһан, кинигэлэрин хоһооннорун атын омук дойдуларыгар таһааран, сүрдээх улахан үлэ бу кини алгыһынан бара турар. Онно биһиги Саха сирин уруйааччылара махталбыт улахан. Өссө ону иһитэри кыратык кини онно то мэниктиирин мэниктээбэтэҕэ буолуо гынан баран харсыҥытыгар Суоттуга көттүбүт вертолетунан. Мин үөрүү бөҕөтө хаар олох киһи киһиргэнэр хаара түстэ. Барыта үчүгэй Суоттуга көтөн кэллибит, вертолетпут түстэ, һырыттыбыт, көрдүбүт, төннөөрү гынныбыт. Төннөөрү гыммыппытар доҕоор, дьэ кэлэн түспэт да хаар. Өссө хайдах да вертолет көтөр кыаҕа суох буолла. Ыксал буолла, мин эмиэ киниэхэ эрийдим. Ону тахаары көрдөөбүтүҥ буолбат. Эллэҕэ дии диэтэ. Уонна сүбэлээтэ. Ол сүбэтин толорон бараммыт көтөн кэллибит. Мин куттанаммын ыалдьыттарбар тугу да диэбэппин. Иллюминаторынан көрдөхпүтүнэ хаарбыт олох будуллан олорор. Онтон чөһин маҕаммытын буллубут, кэлэн түстүбүт. Вертолетчикка өҥөйөн көрдүм, ибис инчэҕэй буолан хаалбыт олох. Уонна это я сам не знаю, как я долетел диэт. Онон айылҕа айылҕаны өйдүүр кыайар диэн этэр буолбатах, айылҕа албаһын барытын билэр уонна үтүө санаатынан ол курдук биһиэхэ суолбутун аһан биэрэн биэрбитин мин мэлдьи өйдүү сылдьабын уонна ол алгыһа өссө да халҕана туруохтун. Мэлдьи биһитини кытта буол, дьоллоох буол, доруобай буол. Олохпут сайдыытын кэрэһитэ, олохпут хаамыытын туоһута, көрдөрөр, иһитиннэрэр албас саамай муҥутуур чыпчаалыгар сылдьар биһиги ыччаттарбыт олону салайан үлэлии олорор күннэрэ бу тосхойбутунан олох аҕыйах үйэ да кэриҥэ буола илик. Ол гынан баран биһи араадьыйабыт, телевидениебыт хин билигин ой бото кыахтаах, ой бото күүстээх, сылтан сыл саҥаттан саҥаны киллэрэ турар албастардаах. Онон мин салгыы эҕэрдэ тылын этэригэр көрдөһүөм этэ саха омук көрдөрөр иһитиннэрэр компаниятын сүрүннүүр дириэктэриттэн Олег Олегович Марковтан баһаалыста. Үтүө киэһэнэн күндү бүгүҥҥү дьоро киэһэҕэ мустубут ыалдьыттар, үтүө киэһэнэн күндү биһиги олус убаастыыр, ытыктыыр, киэҥ туттар киһибит Федора Иннокентьевна Эдьиий Дора. Мин Саха көрдөрөр иһитиннэрэ компания аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан ис сүрэхпиттэн бүгүҥҥү дьоро киэһэнэн Федора Иннокентьевнаны эҕэрдэлиибин уонна бүгүн мин ис сүрэхпиттэн махтаныахпын баҕарабын. Ол курдук биһи компаниябыт биллэн туран саха тыла, саха киһитэ, саха дьоно-сэргэтэ сахалыы тыл, өй-санаа баар буоллун диэн биһиги күннэтэ үлэлиибит. Онон биһиги Федора Иннокентьевнаны кытта олус быһа сибээстээхтик үлэлии сылдьарбыттан олуһун астынабыт уонна үөрэбит. Биһиги компаниябытын, биһиги үлэһиттэрбитин барытын биһиги эдьиийбит көрө-истэ, араҥаччылыы сылдьар диэн биһиги күннэтэ билэн уонна үөрэн тураммыт үлэлиибит. Бүгүн хаста даҕаны этэн аастылар кини этэрин, кини сүбэлиирин, кырдьыктыы бу саха дьоно-сэргэтэ барыта истэн, барыта ону тутуһара эбитэ буоллар биһиги олус күүскэ сайдыы уонна инникибит диэки эрэллээхтик хаамыы этибит диэн эттилэр. Ону оттон биһиги Эдьиий Дора биһиэхэ биһи каналбытыгар бэйэтин сөбүлэҥин биэрэн, биһиги радиобытыгар уонна телевидениебытыгар бу буһуллан, бэйэтин санаатын тиэрдэн, саха дьонугар-сэргэтигэр сүбэтин, аматын, ону таһынан алгыһын тиэрдэр биэриилэрэ биһиги каналбыт саамай рейтингнаах биэриилэрэ буолаллар. Ол курдук, саха дьоно-сэргэтэ Эдьиий Дора туох диирин, туох диэн сүбэлиирин, туох диэн алҕыырын күннэтэ кэтэһэр. Онуттан билиҥҥи олохпут күүскэ балысханнык сайдан иһэригэр биллэн туран хас биирдии саха киһитэ сөпкө бэйэтин миэстэтин булуохтаах диэн Эдьиий Дора хаста даҕаны этэн турар. Онуттан биһиги каналбытыгар биллэн туран хас күн аайы буолбакка аата кэмиттэн кэмигэр тахсар буолан дьон олус суохтуур уонна өр даҕаны өр күүтэр. Онон биһиги бүгүҥҥү бу үөрүүлээх кэмҥэ кэлэн тураммыт, бүгүҥҥү олох хаамыытын кытта тэҥҥэ хардылаан иһэр буоламмыт, Эдьиий Дораҕа биһи каналбыт аатыттан, биһи компаниябыт аатыттан анал тус YouTube канал бэлэхтиибит. Бу көрөҕүт. Бу YouTube каналга хас биирдии саха киһитэ бэйэтэ баҕардаҕына, туох эрэ ыарахан түгэннэр үөскээтэхтэринэ, тугу эрэ өйдөөбөтөҕүнэ, сүбэ-ама ылыан баҕардаҕына, хантан баҕарар, аан дойду ханнык баҕар муннугуттан бу страницаҕа ютубка киирэн булан, Эдьиий Дора сүбэтин-аматын күннэтэ истиэн сөп. Бүгүҥҥү күҥҥэ бу манна 11 биэрии быһыллан, 11 сүбэлэр-амалар быһыллан угулуннулар. Оннуттан бу страницаны биһиги кэмиттэн кэмигэр саҥардан иһиэхпит. Онон бу страницаҕа бука бары киирэн сурутун. Федора Иннокентьевна уонна Айыаха биһиги сүрэхпиттэн махтанан тураммыт, биһиги ханаалбыт саамай үрдүкү бэлиэтин кыһыл көмүс знагын туттарарбын көҥүллээн. Махтал буолуохтун биһиги балекпыт эдэркээн киэн туттууларыгар эдьиэй эмиэ эриэккэстик кэрэхсиир, сөбүлүүр, олус маанылыыр көрүҥэ. Эдьиэйи эҕэрдэлиэхпин баҕарабын, дьэ били урут этэрин курдук, рентген курдук курдары көрөн олорон эрэн хоҕордук курдары аан дойду араас муннугуттан кэпсэтэр кэммит кэлиэҕэ диэбитиҥ билигин бэйэҥ ютуб нөҥүө олорон хайа баҕарар дьаһайар эппит санааҕын тириэрдэр кыахтаммыккынан эҕэрдэ. Итиэннэ ону дьаһайбыт, тэрийбит, санаан маанылаабыт оҕолорго эмиэ бука барыгытыгар улахан махтал буолуохтун. Бу тоҕуһун сыллартан саҕалаан эргинэр, сайыннарар, батыһыннарар диэн албастар эмиэ наһаа элбэхтэр. Онон билигин ити эйгэни кэрэһилиир дьоннору сыанаҕа ыҥырыахпын баҕарабын. Саха сирин кинигэтин бородууксуйата аар-саарга аатырбыта эмиэ манан буолбатах. Ол онуоха Эдьиэй Дора эмиэ сыһыаннаах, кини элбэх-элбэх, өссө 90 сыллартан бу кинигэ бэчээтин кыһата саҥа сайдан эриэҕиттэн олус доҕордуу, элбэх сүбэлэрин, сүмэтин тириэрпит бу тэрилтэтэ. Ыҥырабыт Бичик компания главнай редакторын Валерий Николаевич Луковцевы, Чороон сүрбэ биирис үйэ тэрилтэ генеральный директора Софья Трофимовна Попованы. Дьоро дьоллоох киэһэнэн күндү биһиги бүтүн саха норуота эдьиийбит диэн уйаҕастык, истиҥник, тапталлаахтык этэр киһибитин Федора Иннокентьевнаны биһиги Семен Новгородов аатынан Бичик кинигэ кыһата сүрдээх өр кэмнэргэ айымньылаахтык үлэлэһэн Кини арчытынан биһиги бу бар дьоммут туһугар үлэлээн-хамсаан кэллибит. Онон дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги туох баар бичик үлэһиттэрин аатыттан, салалтатын аатыттан, Август Васильевич аатыттан генеральный директор убаастанар биричиинэнэн хатаан кыайан кыттыбата бүгүн. Биһиги бу үбүлүөйдээх ааскынан бар дьонуҥ иннигэр үлэлии-хамсыы сылдьаҥҥын бу маннык саала баппатынан киһи мустан эҕэрдэлии олорор дьоро киэһэбитинэн бука бары өрөгөйдөөх киэһэбитинэн эйигин биһиги ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлээтэхпит буоллун. Эдьиий, биһиги саха норуота дьоллоох норуоппут диэн этиэххэ наада. Биһиги ахсааммыт Аҕыйах оҕус ыарахан тыйыс услуобуйаҕа олорорбут быһыытынан уонна ааспыт сахтарга биһиги сүрдээх ыарахан кэмнэри биһиги өбүгэлэрбит ааспыт ааспыттара сүүрбэһис да үйэҕэ буоллун. Ол гынан баран, Эллэй Омоҕой саҕаттан биһигини айылҕаттан айдарыылаах, үөһэттэн үөттэриилээх айыы ойууттара Айыы умсуур олоҥхо оҕо ахтыллар айыы умсуур кэриэтэ маннык эдьиийдэрбит араҥаччылаан биһиги баччааҥҥа диэри бу Россия биэс күммү биирин ылар омук буолан тыыллан-хабыллан кэлэн олоробут. Уонна биһиги бу эдьиий курдук эргиччи дьоҕурдаах, киэҥ өйдөөх-санаалаах, айылҕаттан айдарыылаах дьоннордоох буоламмыт, биһиги талаан, талааннаах дьоммут наһаа элбэх. Биһиги биир итэҕэстээхпит. Биһиги эдьиий этэрин курдук бэйэ бодобутун тардынарбыт, биир холумтан тула түмсэрбит арыыча кыаттаран биэрбэт. Дьэ ол да иһин эдьиий бу 2000 сыллар хаҥаларыттан дьалхааннаах тоҕуону сыллар кэннилэриттэн бу дьонугар-сэргэтигэр төһө эмэ киэҥ саха сирин ырааҕынан айаннаан, түүннэри-күннэри айаннаан, тылын-өһүн, сүбэтин-аматын тириэрдэн, арчылаан, араҥаччылаан, алгыстаан баран, бу Нина Кентьевна биһиги бэчээппит далбар хотуна ытык киһибитин кытары кинилэр сүрдээх үчүгэй субуйаны баланнар. Бу эдьиий сүбэтигэр наадыйар дьоннор наһаа элбэхтэр. Билиҥҥи олохпут уустуга, ыарахаттара элбэхтэр. Ыччат өбүгэ үгэһин аанньа билбэт буолла, тутуспат буолла. Онон хайаан даҕаны бу дьоммутун-сэргэбитин биһиги өй угар бу эдьиий этиитин сүбэтин бу сурукка-бичиккэ киллэрэн киэҥ эйгэҕэ тарҕатыахха диэн Нина Викентьевна санаа буолан эдьиийи кытта кэпсэтэннэр кинилэр сүрдээх интэриэһинэй наадалаах кинигэлэри онтон ыла биһиги утум-хитим таһааран барбыппыт. Олох эргиирэ диэн үс чаастаах кинигэни дьоннор аныгыскыта хаһан тахарый диэн олох ирдээн, кэтэһэн, сакаастаан була-булалар. Бука бары хас биирдии саха ыалыгар бу остуол кинигэлэри буолбуттара, кини кинигэлэрэ. Онтон Нина Кентини барахсан төһө да оччолорго саастаах киһи буоллар, барыта кини алты кинигэни бэлэмнээбитэ. Ол иһигэр биһиги бу Англия тылынан, нууча тылынан эмиэ бу атыттар эмиэ биһиэ дьии курдук улахан киһилээхпитин, мээнэ омук буолбатахпытын биллинэр диэн оннук кинигэни эмиэ таһааран турабыт. Онтон алта сыллаата бу билигин биһиги дьон сэргэ көрдөһүүтүнэн хос таһаарар бу бэйэ бодотун тардынар биир холумтан тула түмсэр сомоҕолоһор кэм кэллэ диэн кинигэни биһиги биһиги таһааран баран Нина Кентьевна эппитэ мин һылайдым сааһырдым онон мантан инньэ бу эдьиий үтүөккэн сүбэлэрин айылҕаттан этиттэриитин үөһээлэртэн этиттэриитин дьэ бу мин туйах хатарааччым Евдокия Семеновна Ренсеева огдо талааннаах суруйааччы суруналыыс хурукка бичиккэ түһэриэҕэ диэн биһиэхэ билиһиннэрбитэ. Өйдүүргүт буолуо, биэс сыллааҕыта эмиэ биһиги улахан тэрээһиҥҥэ Саха театрыгар, академическай театрыгар бу эдьиийтэн маллаах иһит диэн кини сүбэлэрэ, эмтэммит, туһаммыт, ыарахан кэмнэригэр көмөлөһөннөрбүт дьоннор ахтыылара киирбит наһаа эриэккэс хомолук кинигэтэ тахан турар. Бу билигин даҕаны ол кинигэбит биһиги дьоннор ирдэһэн наадыйан кэлэн ыла тураллар. Онон биһиги бу элбэҕи үгүһү эппэккэбит, эдьиий хайдах курдук биһиэхэ суолталааҕын бу билиҥҥи бириэмэҕэ биһиги маннык сүдү биһиэхэ норуокка бүтүннүү, омукка бүтүннүү дурда-хахха буола сылдьар эдьиийдэрдээх буоламмыт эрэллээхтик хананабыт, инникибитигэр төһө даҕаны билигин ити эдьиий хэрэтэр тастан кэлиитэ күүһүрбүтүн иһин атын итэҕэллээхтэр элбээбиттэрин иһин биһиги бэйэбит итэҕэлбит баар, биһи олохтоох дьоммут. Биһиги бу айылҕабытын ытыктаан, өбүгэбит харыстаан, өбүгэбит сиэрин тутуһан олордохпутуна, бэйэ-бэйэбитин харыстастахпытына, түмсүүлээх буоллахпытына, сайдыахпыт, кыаҕырыахпыт, тылбыт тыл баар буоллаҕына омук баар буолуо диэн үтүөкэн тыллары кини этэр кинигэтин биһи хос таһаардыбыт уонна бу үөрүүлээх дьоро киэһэҕэ Август Ильич бэйэтин тус идеятынан бу нууччалыы эттэхэ эксклюзивнай диэн анаан-минээн олох бу үчүгэй кэрэ өйдөбүл буолар гына эдьиийбитигэр дьэ биһиги бу бэйэбит хайдах кыайарбытынан ханыырбытынан киэргэтэн тупсараммыт бу тахабыт кинигэни улаатыннаран бу дьэ бэлэх быһыытынан туттарыахпытын баҕарабыт. Дьонон ис сүрэхпититтэн хоруйбут эҕэрдэ хоруппутун уонна бу бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээн. Тыл бэриллэр Чороон сүрбэ биирис үйэ тэрилтэ генеральный директора Софья Трофимовна Попова. Дорооболоруҥ. Күндү эдьиий Доровытын, Федора Иннокентьевна, бэйэм коллективым аатыттан бу үрдэ улахан юбилейинэн эҕэрдэлээн туран, бэйэбит коллективпытыттан мунньахтаан бараммыт, эдьиийбитигэр 100 тыһыынчалаах сертификатынан эҕэрдэлиэхэйин диэн бэлэх уунабыт. Биһиги тэрилтэ тэриллиэҕиттэн сүүрбэччэ сыл буолла. Эдьиий биһиэхэҕэ куруутун сүбэ-ама биэрэн, куруутун айаннаан кэлбит Кытай курдук Народнай Республикаттан кэлбит ити иһиттэри, хомуостары, куһаан салгыны барытын тэйитэн, биһиэхэ сүбэ-ама буолан, куруутун биһиги бу сахабыт дьонугар саҥа уровеньҥа тахсары эһиги саҥаттан түгэҕиттэн үчүгэйдик үөрэтэҥҥит киһилии киллэрин диэн сүбэлээн биһиэхэ биэрэр этэ. Билигин буоллаҕына кини үс сыллааҕыта биһиэхэ тымныы полюһун бу Сахабыт сирин аан дойду барыта биллэ диэн дьыл кэмэ диэн иһиттэн оҥор диэн миэхэ сүбэлээн билигин биһиги дьыл кэмин иһитин кыһыны, сааһы, сайыны уонна күһүнү бу сир шарыгар биһиги эрэ Сахабыт эрэ сиригэр кэлэн ааһар иһитин хомуоһун оҥорон турабыт. Итиннэ кини өҥөтө наһаа улахан уонна биһиги үлэһиттэрбитигэр эдьиий куруутун этэр уруһуйдуургут тухары дьыл кэминэн уруһуйдаан кыһын кыһыны, саас буолла сааһы, сайын буолла сайыны, күһүн буолла күһүнү диэн. Ол аата биһиги ураты дьон буоларбытын. хайаан даҕаны бу атын омуктарга куруутун тиэрдээччи эһиги буолаҕыт диэн сүрдээх улахан биһиэхэ түһээн түһэрэн турар. Онон эдьиийбитигэр наһаа улаханнык махтанабыт уонна үөрэ-көтө бу Саҥа дьыллааҕы бырааһынньыгар бэйэтин улуу аймахтарыгар, чугас доҕотторугар бэлэх ууннун диэммит сертификат биэрэбит. Кэбээйи миэхэ бэлэхтээтэ сахалыы айылҕам кэрэтин. Сирбит симэҕэ чаҕылхайын, тиит мас баайын лиҥкинэһин, сирим симэҕэ чаҕылхайын, алаас ахтылҕаннаах алыбын. Кэбээйи миэхэ бэлэхтээтэ, мин өйбөр, сүрэхпэр иҥэрдэ, улахан кыра диэн араарбат, атын омук диэн атааннаабат, сахалыы сайаҕас сыһыаны, сахалыы күндүнү, мааныны. Бу быстахтык саха народнай поэта Семен Данилов, саха народнай суруйааччыта Николай Лугиновка анаан суруйбут Кэбээйи бэлэҕэ диэн хоһоонуттан биһиги убаастабыллаах күндү эдьиий Дорабытыгар. Мин Сардана фабрика директора буоларым быһыытынан 15 сыл устата эдьиий Дораны кытта бэрт чугастык илии-илиибититтэн ылсан, сайылын сарыммытыттан өйөнсөн, үлэлээн бу күҥҥэ тиийэн кэллибит. Эдьиий Дора биһиги коллективпытыгар сылын аайы бэйэтэ тылланан, бэйэтин сүбэтин, аматын, коллективка ыйыытын, кэрдиитин, хайдах суоллаах, иистээх, хайдах тэринэн олорон үлэлиирбитин сылын аайы анаан-минээн бэсиэдэ ыытар. Ол бэсиэдэтин түмүгэр биллэн турар биһиги фабрикабыт быйыл этэҥҥэ биоһон сыллаах юбилейын икки хонон баран бэлиэтиир. Онон күндү эдьиийбит Федора Иннокентьевна эһиэхэ улаханнык убаастаан, махтанан, эһиги дьоҕургутугар, талааҥҥытыгар сүгүрүйэн тураммыт, баҕарыа этибит өссө да инникитин өр сылларга биһиэхэ саха дьонугар арчылыыр араҥаччы, үтүө сүбэһит, мааны далбар буола сылдьаргытыгар доруобуйаны, дьолу, соргуну дьиэ кэргэҥҥитигэр барыта этэҥҥэ буоларыгар баҕарабыт. Уонна кыра сэмэй бэлэхпитин Ан Алахчын диэн бу художник Мария Егорова паннотун бэлэхтиирбин көҥүллээҥ. Махтанабыт Галина Куприяновна Лебедева, Кэбээйи Субата хааччахтаммыт тэрилтэ директора. Убаастабыллаах Дора Иннокентьевнаны бүгүҥҥү дьоро киэһэтинэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлээн тураммын бу инники туттарыллыбатах юбилейнай знагы туттарарбын көҥүллээн уонна биһиги тэрилтэ аатыттан бу эмиэ кыра сэмэй бэлэхпит. Маны таһынан оттон мин кыратык кэпсиэхпин баҕарабын. Мин 5 сылга сроктанан кэмҥэ үлэлээн Сииттэ нэһилиэгэр баһылыктаабытым. Ол кэмтэлы 11 сылтан биһи эдьиий Дуоралыын олус чугастык билсиһэммит үлэбитин саҕалаабыппыт уонна доҕордоһуубутун өссө чиҥэргэппиппит. Онон оттон мин үлэлээбит сылларбар элбэх үлэ оҥоһуллубута Сииттэ нэһилиэгэр ити Кэбээйи улууһа. Онно бастакы таас оскуола тутуллубута ити 14 сыллаахха бастакы акылаатын бу эдьиий Дуора түһэрбитэ сахалыы. Өссө даҕаны билигин даҕаны бу мин хааччахтаммыт эппиэтинэстээх общество Кэбээйи собото диэн тэрилтэҕэ эмиэ бииргэ үлэлэһэ сылдьабыт. Өссө даҕаны мин Эдьиий Дуораҕа бу чугас боростуой дьоҥҥо кимиэхэ бартын барытыгар тэҥник сыһаннаһан, өссө да уһун кэмнэргэ биһигини кытта куруук бииргэ сырыттын, доруобай буоллун диэн бэйэм баҕа санаабын этэбин. Иеле хагакамытылына итити. Оттоох балаҕан иһигэр Көтөхсөн көрсүбүт үһүбүн Төрөбүт күммүттэн аналын Төрөбүт дойдубар тапталым Чараҥым чыычааҕа кыллаһынан Алаһым дыргыла сыттаһынан Сүрэхпэр дьулуру киллэргин Сүһүөхпэр эрчими биэрбиккин Ол иһин күүстээхин аналым Төрөөбүт дойдубар тапталым. Эн модун тиитэҥэ кырдьыккын, Эн үтүөй тэҥэ сырдыккын, Эн үөскүүр дьон курдук эдэргин, Эн үүнэр мас курдук эрэлгин. Ол иһин күүстээхин аналым, Төрөөбүт дойдубар тапталым. Ол иһин күүстээхин аналым, Төрөөбүт дойдубар тапталым. Төрөөбүт дойдубар тапталым. Ытыктыыр, ону убаастыыр күндү эдьиийбит, онотон манна мустан олорор күнү муһун дьоно, онотон өрүү дьоҥҥун сэргэҕин эмтии-томтуу ыһырыт, күрүө-хаһаа уол, арчылаа-арагаччылаа, онотон бу сырдык ырыабын аркый-наллаан, сэрэнэн-сэрбэнэн, бу манна олорор дьоммор-сэргэбэр, оннуттан эн үрдүк ааккар ыллаан-тойон аарбын, бука баһаалыста көҥүллээн, оннуттан истиэхэйин, сэргиэхэйин, мичээрдэ, бэлэхтэ. Эн үөрүүнэн кэрэ мичээрин, Сааскы кэм чаҕылын кэриэтэ, Эн истиҥ эйэҕэс мөссүөнүҥ, Эн тапталбыт иитэ, Сибэкки кэриэтэ тэрэҥҥин, Дууһаппын долгутар ылбытын, Оргуйдук ыстаҥын кэлбитин, Сэмэйдик мичийэр ылбытын, Сырдык ыраас күндү күннэҥин, Мичили, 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 Күндү чөмчүк курулуктурумнаҥын, Мичээрдэннэҕэ бэлэхтии, Сырдык ыраас күндү күннэҥин, Мичили, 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 Күндү чөмчүк курулуктурумнаҥын, Мичээрдэннэҕэ бэлэхтии. Өссө төгүл сиҥэҕэрдэ буолуохтун. Үлэҕэ хамнаска, күннээҕи олохпутугар, дьиэбитигэр уоппутугар, бэйэккэттигэр сыһыаммытыгар өрүү мичээр аргыстаах буолуохай. Долгуйа көрөбүн эйигин, Нап-нарын кэрэчэн бэйэҕин, Сүрэхпэр истиҥник кэпсэтэр, Ол кэрэ, ол үтүөрүҥтүн, Сибэкки кэриэттэрэҥҥин, Дууһаппын долгутар ылбытын, Оргуйдук ыстаҥҥын кэлбитин, Сэмэйдик мичийэр ылбытын, Сырдык ыраас күндү күлүмнэҥин, Мичили, мичили, мичили. Айылҕа оҕото диэн дьикти айыллыы. Былыыр-былыр олоҥхоҕо этиллэрин курдук, онно ахтыллан ааспыт оһуор курдук быыкаа даҕаны түгэн кэнэҕэскитин мин ыччаппыттан сириэдийэ силигилээн ситэн-ханан туруоҕа диэн эппитэ күн бүгүн олохпутугар киирэр. Ол курдук имигэс эйгэҕэ спорт араас көстүүтүгэр аһылык, таҥас даҕаны бэлэмэ буоллун, медицина да эйгэтэ буоллун саха аатын ааттаппатаҕа суох. Промышленноска даҕаны, тырааныспарга даҕаны бэйи син бэйэбит хаамыыбытынан инники хоҕус кэккэлэргэ дугунан хааман иһэрбит диэн эмиэ киэн туттубут буолар. Онон эдьиэй урут-уруккуттан этэн турар төрүт дорҕоон Бу былыыр-былыр сахалар хомустан саҕалаан төрүт дорҕоону таһаарыахтарыттан, кырыымпаларын кыккынатын ыллатыахтарыттан ыла ханна баалларын быыка алааска төбүрүннээн олорбуттарын курдук чуумпутук мантан ыла наһаа олоруохтара суоҕа, кинилэр кимнэрэ туохтара буолалларын саҥа үйэҕэ киэҥ сиринэн биллэн иһиэхтэрэ диэбитэ. Онон кини баҕарар баҕата соҕотох, саха сомоҕолуу буолуохтаах, эйэлээх буолуохтаах, киэҥ көҕүстээх буолуохтаах, бэйэ-бэйэтин өйөнсүөхтээх, бэйэ-бэйэтин хаһан даҕаны уган, атааннаһан биэриэ суохтаах, бэйэ-бэйэтигэр тулуурдаах буолуохтаах диэн. Бу кини этэр этиитэ, көрдөһөр көрдөһүүтэ, үөрэтэр үөрэтиитэ. Бука бары хаха киһитэ соҕотох холумтаннаахпыт. Бу биһиги дойдубут, биһиги Сахабыт сирэ. Биһиги биир олгуйтан аһаан олоробут. Устар, аллараа турар уулаах, итиэннэ сүүрүгүрэр уулаах эбэлэр маалларыгар олоробут. Кинилэр биһигини аһатан олороллор. Итиэннэ туохпутун былдьаһан биһиги уҥа-хаҥас көрүөхтээхпитий, тыл-тылбытыгар киирсиһуохтаахпытый, бэйэ-бэйэбитин ытыктаһыахтаахпытый диэн. Онон мин наһаа үөрэбин уонна эрэнэбин бу саалаҕа күн бүгүн бука бары эдьиэй оҕолоро диэбит курдук эдьиэй алгыһыгар чахчы даҕаны тиксээри, кини тылын-өһүн истээри, кини этэрин сэргээн Ону чуолаан сүрэхтэригэр чугастык ылынар дьон ыалдьыттыы олороҕут. Онон бука барыгытар эһиэхэ махтал буолуохтун, алгыс баһа сыаланарыгар биһиги мантан киэһэ өссө төгүл этэргэ диэри айылҕабытыттан көрдөһөбүт, итиэннэ билигин эдьиэйи эҕэрдэлии кэлбиттэргэ тылы биэрэрбитин көҥүллээҥ. Өрөспүүбүлүкэни биир гына уста-туора айаннаабыт сылларыгар элбэх дьаһалта дьаһалталары, салайааччылары кытта алтыһан ааспыта. Ол кинилэри кытта өҥөлөһөөрү, туохха эрэ бэрт буолаары, тугу эрэ билсээри, ылсаары диэн буолбакка, сир-дойду боппуруоһугар, айылҕа боппуруоһугар, уу-хаар боппуруоһугар, дьаһаныы боппуруоһугар саха сүрэҕин сүмэтин, өйүн-санаатын тилиннэрэр, ырааһырдар туһугар. Оннук алтыспыт улуустарыттан күн бүгүн үлэлии сылдьар дьаһалта салайааччылара Уус Маайа улууһуттан Александр Анатольевич Антипин, Амма улууһуттан Николай Архипович Архипов, Нам улууһуттан дьаһалта солбуйааччыта Петр Васильевич Абрамов, Кэбээйи улууһуттан бастакы солбуйааччы Александр Сидорович Сивцев, Кэбээйи улууһун култуураҕа управление начаалынньыга Александр Александрович Кычкин, Үөһээ Бүлүү улууһун дьаһалтатын Дьокуускай куоракка салалтатын бэрэстэбиитэлэ Анатолий Борисович Иванов, итиэннэ Ил Түмэн депутата Мичил Кимович Николаев эһигин нигитигэр таҕыстылар. Тылы этэригэр көрдөһүөхэйиҥ Кэбээйи улууһун дьаһалтатыттан Александр Сидорович Сивцевтан баалыста. Үтүө киэһэнэн ытыктабыллаах Федорова Иннокентьевна бу үөрүүлээх киэһэҕэ мустубут ыалдьыттар. Эһигитини бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн итиистик истиҥник эҕэрдэлээн туран, биир дойдулаахтарын аатыттан, Кэбээйи улууһун олохтоохторун аатыттан уонна аҕа баһылыгын аатыттан эҕэрдэ суругу кылгастык ааҕан иһитиннэрэбин көҥүллээн. Ытыктабыллаах Федора Никентьевна, айылҕаны кытта алтыһар, туспа эйгэ кыаҕын таба тайанар ураты дьоҕурдаах, үөһэттэн айдарыылаах киһибитин, эйигин, үбүлүөйдээх үтүөкэн кэрэ-бэлиэ күҥҥүнэн Кэбээйи улууһун дьонун-сэргэтин аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Эн өбүгэбит итэҕэлэ чиҥиирин, бөҕөргүүрүн, саха норуотун өйө-санаата сааһыланарын, духуобунас өттүнэн түмсэрин, сомоҕолоруһун туһугар туруулаһар, дьон билиниитин ылбыт, дэҥҥэ көстөр дьикти дьоҕурдаах дьоннор биирдэстэрэ киэҥ Кэбээйибит сириттэн силис тардан, бүтүн Саха сирин үрдүнэн биллэр саха норуотун бастыҥ далбар хотуна, аан дойду үрдүнэн ийэ айылҕабытын кытта алтыһар ураты эйгэлээх дьон-сэргэ улаханнык ытыктыыр киһитэ буолаҕын. Биир дойдулаахтарын эн улуу айдарыыгар, сахалыы толкуйгар, киэҥ холку майгыгар, сүүнэ дьоҕургар сүгүрүйэбит, эдьигиннэн киэн туттабыт. Үлэлиир үлэр, сылдьар сырыыҥ, кыһалҕалаах көмөҥ, этэр-тыынар тылыҥ-өһүҥ барыта дьоҥҥо-сэргэҕэ туһуланар. Күүспүтүгэр күүс эбэр, сөптөөхтүк дьаһанарбытыгар көҕүлүүр, сыалбытын-сорукпутун чопчулуурбутугар көмө буолар. Убаастабыллаах Дора Никентьевна, үлэҥ муҥурун булбатын, бар дьонун махталларынан угуттанан, соргун улааттын, үөрүүлээх күннэрин үксээтиннэр диэн баҕа санаа бастыҥын тиэрдэбит. Норуотуҥ, дойдуҥ туһугар өссө да үлэлии-хамсыы сырыт, эдьиий Дора. Кэбээйи улууһун аҕа баһылыга Иван Иванович Левин. Уонна бу, бу күннэргэ биһиги манна биһиги буойун суруйааччыбыт Тимофей Егорович Сметанин биир дойдулаахпыт күннэрин ыллыбыт. Онно бу Кэбээйи оҕолорун уруһуйун Тимофей Егорович Сметанин айымньытыгар олоҕуран уруһуйдаабыт уруһуйдарын Лоокут уонна Ньургуһун айымньытыгар олоҕуран уруһуйдаабыт уруһуйдарын туттарарбын көҥүллээн. Николай Архипович Архипов. Күндү бүгүҥҥү күн геройа Федора Иннокентьевна Эдьиий Дора манна мустубут Сахам сирин дьоно, күндү ыалдьыттар, эһигини барыгытын бу үөрүүлээх күнүнэн Амма улууһун дьонун-сэргэтин тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Ото бүгүн манна үрдээх элбэх үчүгэй тыл этилиннэ. Эдьиий Дураны бары үрдээҕин убаастыыбыт. Кини аҥардас бу дьону эр эмтиир киһи буолбатах. Кини отон манна этиллибитин курдук барыбытын олох көрөн-истэн олорор. Ол кырдьык, холобура бу биһиги улууска үлэлии олорон арааһынай түбэлтэ барыта буолар, уу да кэлэр, баһаар да буолар, арааһынай улахан тэрээһиннэр да буолаллар. Онно биллэн туран барытыгар эдьиий Дураны биһи көрдөһөбүт, ини барытын бэйэтин көрүүтүнэн олох барытын дьаһайарыгар. Ону барытын үрдээх үчүгэй олох оҥорон иһэр. Мин эмиэ элбэхтэ онтон соһуйбутум. Бу олох баһаар уоттуу муйа турдаҕына ыксааммыт, эдьиий Дураны ыҥыраммыт таһааран Аҥардас амма тиийэн иһэн, амма тиийбэккэ эрэ уже бу былыт халыйан кэлэн ардах түһэр. Аны күһүн ыҥырарын диир, ону күһүн умнам иһэбит. Иннэ гынан ардахпыт тохтообокко хаар түһэр диир дэлби хордуур. Ото ханыыбын ээ, эдьиий дураны ыҥырбакка хаалбыппыт диэн. Онтон ыла уже умнубат буолбут. Иннэ гынан быйылгы сыллаахха умнубаккабыт, урожайбыт лоо үчүгэй. Бурдукпут үчүгэй да хобойдубут. Уонна махтаныам этэ быйылгы бу Хэтти спортивнай оонньуу ааһарыгар эмиэ олох эрдэттэн бу тутуулар баралларыгар барытын таһаран алҕатан сүбэ-амалаан, арыт мөҕүллэн, арыт хайҕанан, үчүгэй баайдык барыта ааста, эйэ-дэмнээхтик, онон махтанабыт. Уонна бу коллегаларым барыларын ааттарыттан эмиэ эҕэрдэлиибин. Бэйэбит ааппытыттан эҕэрдэ урукпутун уонна сахалыы-махалыы убаһаны тутарбын көҥүллэн. Өлүөхүмэ улууһун аҕа баһылыгын аатыттан Николай Николаевич Харбин аатыттан уонна Өлүөхүмэ улууһун дьаһалтатын дьонун сэргэтин сэргэтин аатыттан Дора Никитьевнаны эҕэрдэлиэхпин баҕарабын бу бүгүҥҥү үөрүүлээх юбилейынан. Уонна да биһиги бу Өлүөхүмэбит улууһа кэлэр сылга олус элбэх бэлиэ бэлиэ эмиэ күндэрдээх диэн этиэхпин баҕарабын. Өлүөхүмэбит улууһа эһиил биһиэхэ тоҕуһуон сылын туолар. Өлүөхүмэ куораппыт биир аҕа хаастаах куорат аатын сүгэн сылдьар 385 сылын туолар. Уонна өссө биһиэхэ Өлүөхүмэ улууһугар эһиил 2020 сылга өрөспүүбүлүкэтээҕи 14-үс Олоҥхо ыһыаҕа буолар. Ол онно мин ыҥырыахпын баҕарабын бу Өлүөхүмэ улууһум дьонун аатыттан Дорана Кентьевна баһаалыста биһиэхэ кэлэн күлэйдээн биһиги Өлүөхүмэбит сирин көрөн, истэн, дьонун алҕаан. бараргар ыҥырабыт диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна туох бу этиллибит эҕэрдэлэргэ барытыгар кыттыһабын. Бу Өлүөхүмэ улууһун аатыттан эһиэхэ бу маннык кыракый хэмэй бэлэхпитин туттарарбын көҥүллээн биһиэхэ бу Өлүөхүмэ куораппыт Өлүөнэ өрүс биэрэгин кытыытыгар турар. Ону бу статуя Лена өрүспүт статуятын бэлэх уунабыт. Билигин мин эҕэрдэлииргэ тылы бириэхпин баҕарабын спортсменнары бэлэмниир киин дириэктэригэр Леонид Спиридоновка. Пожалуйста. Күндү Дора Иннокентьевна, бүгүн бу кинини эҕэрдэлии кэлбит дьон-сэргэ. Онтон мин туох диэтиэхпин баҕарабын, биһиги бу эдьиий Дора диэн отто биһиги убаастаан, ытыктаан ааттыыбыт эдьиийбитин. Кини оттон бу бэйэм кини күүһүгэр итэҕэйин итэҕэйбит киһи буолан тураммын бүгүн эҕэрдэлии кэллим. Кини бу хас биирдии бэйэм спортивнай ситиһиилэрбэр бэйэтин бу үлэтинэн уонна көмөтүнэн сүҥкэн улахан көмө оҥорбут киһи буоларын тон бэйэм сүгүрүйэн тураммын этиэхпин баҕарабын. Оннуттан бу билигин спортивнай киин директора буоларын быһыытынан эдьиийбитин кытта оттон эмиэ үчүгэй баатык ыкса үлэлии сылдьабыт. Кини билигин оттон бу бар баараҕай улахан биир триумф диэн спортивнай комплекспытын кэлэн алҕаан оннуттан биһиги спортсменнарбытын кытта эмиэ үлэлэһэн саҕалаан үчүгэй баҕатык үлэлээн эрэбит диэн. Онон спортсменнарбыт оттон инникитин эмиэ үчүгэй көрдөрүүлэри көрдөрүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Оннуттан бу бүгүн кини үөрүүлээх күнүнэн Дора Никентьевна эдьиий эйигин оттон эҕэрдэлиибит. Туох баар спортсменнар ааттарыттан, министерство аатыттан, бэйэм үлэлиир тэрилтэм коллективин аатыттан эйиэхэ оттон баҕарабыт бу бэйэн идэн өссө дьоҥҥо элбэх туһаны аҕаллын диэн биһиги сахабыт норуотугар биир санааны күүһүрдэр үлэҥ өссө улааттын диэн уонна оттон дьоҥҥо үтүөнү оҥоро тураргар диэн баҕаран тураммыт биһиги сэмэй бэлэх туттарарын көҕүлээн махтал. Эйигин бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүнэн Үөһээ Бүлүү улууһун дьаһалтатын аатыттан уонна Үөһээ Бүлүү дьонун-сэргэтин аатыттан Уонна улууспут баһылыга Владимир Семенович тус бэйэтин аатыттан итиити истиҥник ис сүрэхпититтэн иэйэн туран эҕэрдэлиибит. Уонна эдьиийбитигэр баҕарыа этибит бээҕэр эмиэ бу бэйэн тус олоххор ситиһиилэри уонна доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу Кыратык этэн ааһыам этэ, биһи уһэтте сыллаахха сүүрбэһис юбилейный Манчаары оонньуубут эдьиий Дора кэлэн алҕаан, һирин көрөн, аһатан, сиэтэн биһи Манчаарыбыт оонньуута үрдүк таһымҥа ааспытын саха дьоно бары бэккэ диэн сылдьан билэн ааспыттара. Онон эмиэ Федора Иннокентьевна эмиэ махталбыт муҥура суох. Уонна тон Өссө даҕаны тэҥҥэ үлэлэһиэхпит диэн эрэнэбит. Бу сүүрбэкки сылга Олоҥхо ыһыаҕа үөһэ Бүлүү буолуохтаах. Онно эмиэ тон эдьиийбитин көрдөһүөхпүт уонна ыҥырыахпыт ыалдьыт быһыытынан уонна һирбитин эмиэ уоппутун аһатан эмиэ олоҥхобут ыһыаҕа үрдүк таһымҥа ааһыа диэммит үөһээ бүллэр эрэнэбит. Уонна оттон тугу элбээтиэхпитий ити этаан ааспыт эҕэрдэлэргэ барытыгар кыттыһан тураммыт өссө уһун дьоллоох олоҕу уонна манна ыҥырыылаах ыалдьыт буолан турарбытыгар махтанан туран бу Владимир Семенович Хибэккитин уонна эҕэрдэтин хоругун туттарарбын көҥүллээн баһы болар. Үтүө кэһэннэн ытыктабыллаах эдьиий Дора уонна бу залга киирэн олорор дьоннор Мин манна турарбар киэҥ туттабын, мин төрөппүттэрим киэҥ тутталлар. Бу бэйэм, тус бэйэм Үөһээ Бүлүү улууһун аатыттан, Үөһээ Бүлүү Кэнтик нэһилиэгин аатыттан, дьонун-сэргэтин аатыттан манна кэлэммин тыл этэ турарбын олус диэн долгуйабын уонна киэҥ туттабын. Уонна баҕарыам этэ бу Эдьиий Дораҕа кытаанах доруобуйаны туох баар чугас дьонугар, оҕолоругар, үрдүк ситиһиилэри, үлэлэригэр, үөрэхтэригэр Онон кылгастык кэпсиир буоллаххына, оттон Кэнтик нэһилиэгин туһунан этэр буоллаххына, мин бэйэм онно, тус бэйэм онно төрөөбүтүм. Ону Кэнтик нэһилиэгэр таххан истэххинэ, Эдьиий Дора маһа баар. Ол маска постоянно сылдьабын кыра эрдэхпиттэн. Оччолорго хуол да куһаҕан этэ, онно постоянно хатыы таххарбыт это туспа бэйэтэ историялаах, ону туспа бэйэтэ ити туох курдук буолааччы. туспа интэриэһинэй улахан экскурсия курдук буолааччы. Ол иһин мин постоянно ити маска сылдьааччыбын уонна ити маска көрдөһөн, ааттаһан, ханна эрэ барар, кэлэр буоллахпына, холобур, инньэ улахан холобур ханаалаах буоллахпына кэлэн үллэстэр, бэйэм тус бэйэм ааппыттан тиийэммин лично холобур түүннэри күнүстэри оннук сылдьар идэлээхпин уонна Кэнтик нэһилиэгин олохтоохторо эмиэ бэйэлэрэ олус күүскэ ытыктаан тураннар инньэ сылдьаллар. Ону эдьиий Дора бэйэтэ билэр, бэккэ диэн. Уонна мин кыра эрдэхпинэ оттон эбээм барахсан оттон эдьиий Дораҕа олох долгуйан туран олох сылаастык сыһыаннаһар этэ. Уонна эдьиий Дора диир этэ. Онтон мин кыра оҕо буоллаам, дьоччолорго өйдөөбөппүн. Ону маннык туораттан көрдөхпүнэ, мин эбэм быдан аҕа сааһынан. Но гынан баран эдьиий Дораны эдьиий диэн ааттыырын хайдах эрэ өйдөөбөт этим. Ону оказывается, бу эбэм барахсан ытыктаан, убаастаан, таптаан туран инньэ диэн ааттыыр эбит диэн мин бу кэлин, бу билигин ону өйдөөн турабын. Уонна мин бэйэм олус күүскэ ытыктыыбын. Уонна барыларыгар кыттыһабын. Туох баар бу эппит санааларбыт, туох баар бу бу биһи кэлэммит манна бу тылларбыт барыта олоххо киирэллэрин туһугар. Спасибо. Махтал. Махтал буолуохтун эдэр оҕоҕо, чахчы даҕаны, күүтэн-күүтэн хара күүһүнэн микрофоҥҥа чугаһаан, этэрин эппитигэр, ситиһиэхтээҕин ситиспитигэр, бэйэтигэр махтаныахайыҥ. Ити курдук иннин торунан иһэригэр алгыс тылын тириэртэхпит буолуохтун. Мин бүгүн этиэм этэ эдьиийгэ төрөөбүт күнүнэн элбэх эҕэрдэлэр кэллилэр. Ол ону чахчы даҕаны билигин ханаалламмыппыт быһыытынан каналга кэчигирэччи суруйуохтара, таһаарыахтара диэн эрэнэбин. Биири этиэхпин баҕарабын. Бүлүү улууһуттан Чернышевскай нэһилиэгиттэн Эдьиэй эйигин Чернышевскай нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо диэн ааттаах дастабырыанньаны ыыттылар, ону кытта эҕэрдэ суругу. Онон эҕэрдэ буолуохтун. Билигин Эдьиэй аны Кэбээйи улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Бүлүү улууһун Чернышевскай нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо. Ырыаннан эҕэрдэтин тириэрдэр саха ыччатын кутун туппут эдэр ырыаһыт Кэскил Баишев. Эдьиий билэргинэн Мин эн ардаххар мин эн тымныыгар мин эн сылааскар мин эн куйааскар иитиллэн кэллэҕим айылҕам эйгэтигэр дойдум салгына тыынна биэр сүүрэрбэр көтөрбөр барарбар кэлэрбэр киэҥ иэннээх өбүгэм сиригэр омукпун салгырбар олохпун таптыырбар ким сулустаах күҥҥэ ким былыттаах киэһэ ким күлүмнүүр күнүс ким туманнаах сарсыарда аан бастакы түүн эйигиттэн эҕэрийбитэ буолуой дойдум салгына тыынна биэр сүүрэрбэр көтөрбөр барарбар кэлэрбэр киэҥ иэннээх өбүгэм сиригэр омукпун салгырбар олохпун таптыырбар Эдьиий Дора алгыһынан, төрөөбүт дойдубут салгына, өрүү биһиэхэ түүн биэрдэ! Эрэ дабайар күннэргэ эрэйэ, кэлэйэ сатыырга эй, санаа түмэргэ сөһөн кыайарга чэгиэн туруктаах эннигин угутта Түннэбиэ Сүүрэрбэр көтөрбөр барарбар кэлэрбэр киэҥ иэннээх өбүгэм сиригэр омукпун салгырбар олохпун таптыырбар дойдум салгына тыынна биэр. Сүүрэрбэр көтөрбөр, барарбар кэлэрбэр, Киэҥ иэннээх өбүгэм сиригэр. Омукпун салгырбар, олохпун таптыырбар, Дойдум салгына тыынна биэр. Сүүрэрбэр көтөрбөр, барарбар кэлэрбэр, Киэҥ иэннээх өбүгэм сиригэр. Омукпун салгырбар, олохпун таптыырбар. Өссө төгүл үбүлүөйгүнэн эдьиий. Махтал буолуохтун эдьиийи эҕэрдэлии кэллилэр фольклортан таҥыллыбыт дьүһүйүүлээх Эйээрик ансаамбыл. Салайааччы Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ Анастасия Кардашевская. Кэлэр кэнэҕэски кэскилбит күн бүгүҥҥү ыччаттарбыт. Быдаҥҥа үппүтү былыргы дьоннору бырахпыт тыллара быдырхай кылыах буоланнар кылырҕаан бытатан ырыаҕа ыллаһан бараллар. О-о кайдер, о-о о-о кайдер, о-о э кайдер, еке, е кайдире, еке, Дуорердер баана дороонум бараана дом буолан сылдьара долоҕой быһыттан долгу эркэмнэргэ доргуну укта дуоҕа чоргуа чопчара кылыргы О-о-гайдыра, о-гай, о-гайдыра, о-га, э-э-гайдыра, егэ, э-гайдыра, егэ, о-холомна дойдубат, о-холомна дойдубат, о-хордах мандары, о-хордах мандары, онньутун санатан олоххо салҕанар. Уппунаныры курдананыры уппунаныры кулгунан Мине хайдирere минге binere minnigestirere gebebe Degeliktirere süreğe mere toyaban toyabın Ha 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 Hacız hacız kantaran hacız hacız kantaran Kurtas kurtas sellere kurtas kurtas sellere Hapını mine haygıra hapını mine haygıra Ayyanlattan ben ayyanlattan ben Öt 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 Hey! Доттор, чэйиҥ аны истиэхэйиҥ биһиги ытык киһибитин күөн туттар мааны далбарбытын күүтэн-күүтэн кини алгыһыгар тиксибиччэ үөрэ-көтө эдьиэй Дуораттан этэрин көрдөһүөхэйиҥ. Барыгытар махтанабын. Кэлэн кыттыыны ылбыккытыгар барыгытын арчылыыбын. Идэлээх буоларын быһыытынан айылҕам холумтаныгар улаханнык алҕаан туран арчылаатахпыт буоллун, эмтээтэхпит, томтоотохпут буоллун. Бары барыта орун оннугар түстээ буоллун, этэҥҥэ буолууну адьас хааччыйдахпыт буоллун, куһаҕан тыын, куһаҕан саҥа иҥэ убастыбанньалаах ыарыы салгынын кутун үөһэ үтэйдэхпит буоллун, киирэр-тахсар далын аанын ыбылаһаптахпыт буоллун. Манна кэлбэххэ да хаалбыт дьон бука бара арчыланныгыт. Улахан сиэр-туом икки күнү быһа оҥоһулунна айылҕаҕа. Бүттүүн айылҕаны кытта дьүөрэлээн, сүүрүктээх туруорулар кытта эбээстээн бу айылҕа хаамыытынан уонна эбэлдьитэ буоларын быһыытынан бу эһиэхэ тириэртэҕим буоллун. Бу күнтэн ыла оҕолор саҥалыы тэринэн дьаһанан олорууну хааччыйдахпыт буоллун. Ити сорох тылларын барытын сорох тылы көтүттүм. Тоҕо диэтэххэ, эттэххэ наһаа уһун. Этиттэрии бу. Ол иһин мин эһиэхэ бириэмэбит да кылгас, тэттик тылынан чэпчэ оҕустук дьиэҕэ-уокка олорон кэпсэтэр курдук сэһэргэһэр курдук мин эһиэхэ бу эбэлдьитэ буоларын быһыытынан тириэртэҕим буоллун. Бу күнтэн ыла үктэлгит чиҥ буоллун, хардыыгыт киэҥ буоллун, өйгүт-санааҕыт чөллөрүйдээ буоллун, киһи быһыытынан айылҕаҕытын уһуннардахпыт буоллун. Бу олорор турар сиргититтэн үс миэтэрэ араадьыстаах эргимтэҕэ кири үктээмэ, улаханнык арчылаатым. Харысхал тоҥ тыалы туттардым. Сахалыы. Хас биирдии дьиэ-уот холумтаныгыттан хоту да эргимтэ буоллун, Бүлүү дөһүнньэ буоллун, Илин дэҥэр буоллун, бу икки күн инниттэн элбэх улахан үлэни оҥордум. Сахалыы эбэлэрбэр тиийэ, ону ити барытын миигин кытта алтыспыт, эмтэммит эрэ дьоннор өйдүүллэрэ буолуо диэн, өйдүүгүт диэммит улаханнык эрэнэбин уонна ылынаргыт буолуо диэн сахалыы улаханнык эмиэ этиэхпин баҕардым. Бу турар олорор сиргититтэн үс миэтэрэ араадьыста эргимтэҕэ эмиэ наар үчүгэй эрэ санааҥ, үчүгэй эрэ бүттэниҥ. Бүттүүн айылҕаны кытта дьүөрэлээн, бу сахалыы сиэри-туому тутуһан, чахчыта даҕаны дьиҥ сирдээх олох илэ-бодо кэлбитин мин эбэлдьитэ буоларым быһыытынан эмиэ тириэртэҕим буоллун, киһи быһыытынан, оҕо быһыытынан ураты иһиргэ олорбут быһыытынан, ураты айылҕаны кытта алтыһан олорорбут быһыытынан адьас тосту сымнаан, тосту уларыйыҥ, дьүһүн кубулуйуҥ диэн эппэтим. Киһилии уларыйыахха наада. Биһи бу күнтэн ыла ити этиэхпин баҕардым өссө төгүл саҥалыы тэринэн дьаһанан олоруохтаахпыт. Уруккулуу олорон бүттүбүт. Далаанын аһабыахха. Сахалыы. Күн аайы хаҥалыы олороргутугар мин ыҥырабын. Бу күнтэн ыла барыны бары сыаннастары араараргытыгар үчүгэй баарын, куһаҕан баарын, үйэлээҕи, кэскиллээҕи айдахпыт, туттахпыт буоллун. Бу күнтэн ыла киһи быһыытынан дьиэ иһигэр уруу-аймах бу кииригэ-тахсыыга, үлэҕэ-хамнаска тосту уларыйыҥ. Киһилии сыһыан баар буолуохтаах. Онон сүрдээх үчүгэйи баҕарабын. Бу эппитим тыыммытым барыта олоххо киириэҕим. Манна кэлэн олорор дьону барытын барыгытын холумтаҥҥытыгар мин сылдьыбытым. Мааҕа сарда күн тахсыыта ыччаттаргыт дьон төрдө буоллуннар, ил олох буоллун, иилиэр гидаа буоллун. эргийдэхпит буоллун, харысхал тоҥ тыалы туттардахпыт буоллун. Онон бу күнтэн ыла бу үлэҕэ даҕаны холобура бэйэ да ыккардыгар уопсайынан даҕаны бу быыһык кэмҥэ олорорбутунан сибээстээн бу оҕолор аҕыйах быыһык быыс кэмҥэ олоробут. Бэйэбит эрэ хахалар ньамалаһан олоробут. Бу маннык мин өтө көрүүбэр көрбүтүм ыраатта, эппитим ыраатта. Саамай кылгаабыта үс сыл, биэс эрэ сыл хаалла. Бу бэйэбит эрэ ньамалаһан олоробут. Кыраты бурдук өндөс гынан көрдөххө, тугуй? Уонча сыл хаалбыт эбит. Биһи билигин бу быыһык кэмҥэ бэйэбит эрэ ньамалаһан олоробут. Сахалыы. Онон бу күнтэн биирдэ өйдөөн көрбүппүт аҕыйах хонугунан үүнэн турар мастааҕар элбэх тастан наһаа элбэх омук кэлэр эбит. Кэлбиттэрэ ырааппыт эбит. Онно биһи бэлэммит суох эбит. Киһи да быһыытынан, омук да быһыытынан чахчыта отой куттаныма. Отой саллыма. Биһи бэйэбит дьиэбитигэр олоробут. Утуйан олорор бу ньидьирээн биһи бэйэбит түөлбэбитигэр олоробут. Онон онтон-мантан саллымаҥ. Дьиҥнээх сирдээҕи олоҕунан дьарыгырыахха наада, үлэни үлэлиэххэ да үлэлиэххэ наада, олоҕу олоруохха да олоруохха наада, үөрэҕи үөрэниэххэ да үөрэниэххэ наада. Билигин саамай тахсыылаах кэм. Биһи олорон хаалбыппыт, оо, дьэ, иэдээн диэн адьас этимэҥ. Биһи дьиҥнээх айылҕа хааммытынан хаам бу баран иһэр айылҕа итэҕэллээх, бу күн туруутунан тахсыытынан олорор олбохтоох кулумтаннаах саха буолабыт, саха дьоно буолабыт. Онон саха буолартан отой саатымаҥ, дьиҥ сахалыы туох баар үлэни-хамнаһы, үөрэҕи, киирээччи-тахсааччы омугуттан тутулуга суох кэлээччи-барааччы киирэр-тахсар да буоллаҕына, иһи кинини кытта үс бүк таһымнаахтык таһыччы сахалыы кинилэр тылларын, тугу этэллэрин, тугу үчүгэйи этэллэрин үчүгэйин устан ылыахтаахпыт. Манна биэс да араас омуктуу этэр бу омук киһитэ кэллэҕинэ иһи биһи сахалыы бурдук. Э барытын толоробут диибит. Оҥоруохпут диибит. Биһи хайдах оҥоруохтаахпытын, хайдах толоруохтаахпытын бэйэбит билэбит. Онон бу күнтэн сиэри-туому тутуһаргытын мин баҕарабын барыгытын арчылыыбын, алгыыбын, идэлээх буоларым быһыытынан айылҕам холумтаныгар улаханнык алҕаатаҕым буоллун, мин эбэлдьитэ буолабын, мин эбээһинэһим буолар, эһиэхэ тириэрдэр. Онон миигиттэн бу үчүгэйи устан ылаҥҥыт иһи олоххо туһаныахтааххыт. Ол курдук кэлээччи-барааччы үчүгэйин устан ылан саха омук олохпутугар, үлэбитигэр-хамнаспытыгар хайыахтаахпытый? Туһаныахтаахпыт, туһа таһаарыахтаахпыт, таһаарыныахтаахпыт. Кэлээччи-барааччы куһаҕанын буолбатах. Ити эппитим курдук туохтан да куттанымаҥ, саллымаҥ, дьиксинимэҥ, утуйар кэмҥэ утуйан, турар кэмҥэ туран, биһи хайаан даҕаны эйэлээх эрэ буолуохтаахпыт. Эйэлээх, өйдөһүүлээх, өйөнсүүлээх күннэр-дьыллар дьэ кэллилэр. Киһи киһиэхэ наада буолара адьас бу кэллэ. Ити эттим дии, бу турар киһи бүгүн миэхэ наадата суох, сарсын өйүүн миэхэ наада. Хайдах да өссө наада буолара биллибэт. Ону биһи сахалыы толкуйунан, өйүнэн-санаанан ил олох баар буолуохтаах. Сахалыы өйдөһүүлээх, өйөнсүүлээх күннэр-дьыллар улааттахтара буоллун, кэллэхтэрэ буоллун, урумсах буолууну, дьиэмсэх буолууну, оҕомсох буолууну адьас туттардаҕым буоллун. Бу күнтэн ыла адьас барыга бары отой атын хараххытынан уһуктаргытан мин баҕарбын киһи быһыытынан. Бу күнтэн ыла саҥалыын, иҥэлиин, дьүһүннүүн, бодолуун, тыллыын, өстүүн, туттардыын, хаптардыын тосту уларыйыҥ. Дьүһүн кубулуйан уларыйыҥ диэн буолбата, киһилии олору уларыйыҥ. Олоххо отой ыксаамаҥ оҕолор. Чаһыга ыксыахха наада. Былаанынан олоруҥ. Ааһа, сахалыы ааҕынан суоттанан олорор кэм кэллэ. Ити эппитим курдук биһиги бу быыһык кэмҥэ бэйэбит эрэ ньамалаһан олорорбутунан сибээстээн биһи олоххо отой бэлэммит суох эбит, билиҥҥи биирдэ өйдөөн көрбүппүт бириэмэ дьоно буолан хаалбыт эбиппит. Сүүрбэ биирис үйэ бу үйэҕэ биирдэ тыҥкына түспүт эбиппит, бириэмэ дьоно буолан хаалбыт эбиппит. Онон бу күнтэн ыла биһи бу сахалыы бу эргийэр олох миэлиҥсэтин. Хабыллар хабар тутуга сылдьыахтаахпыт сахалар. 21-с үйэ балысхан сайдыы үрүҥ түөспүтүгэр, үрүҥ сүүспүтүгэр, кэтэхпитигэр кэлэн үөһэттэн аллараттан ыгар. Сахалыы. Ол иһин буоллаҕына бу күнтэн ыла ааҕынан-суоттанан олоххо той ыксаамаҥ. Киһи киһиэхэ наада буолара дьэ, дьэ кэллэ. Кыаххытын, сэниэҕитин барытын үчүгэйгэ эрэ туһаныахтаах саха оҕото. Саха буолартан отой саатымаҥ. Мин саамай салларым, куттанарым, ол аата хас биирдии киһи куттаныахтаах, саллыахтаах туохтан оҕолор? Сэрииттэн, дэлби тэптэрииттэн куттаныахтаахпыт, эпидемияттан куттаныахтаахпыт уонна саха киһитэ оҕото отой туохтан да куттаныа суохтаах. Эйэлээх буолуохтаахпыт. Бэйэ-бэйэбитигэр адьас сахалыы харыстаһан олоруохтаахпыт. Саха омук суулаһа сылдьыахтаах. Түмсүүлээх, өйдөһүүлээх күн-дьыл дьэ кэллэ. Сахалыы сиэр, сиэри-туому тутуһан, бу мин дойдум диэн, бу мин эбэм диэн, бу биһи сирбит диэн. Хас биирдии алаадьы курдук нэһилиэк территорията бу охраняемая зона барыта бэлиэлээх, барыта аартыктарга бу сыллар усталарыгар хоту дэргимтэ буоллун, илин дэҥэр буоллун, бу Бүлүү дөһүнньэ буоллун, барыта киирэр тахсар аартыктарга барыта илим айа барыта тардыллан турар. Уойдыы кутталын нет, ол туох айатай, туох туоҕай бу илимэй диэн куттаныма, харысхал. Оҕо илимин көрөҕүт да, хараххытыгар одуулаан көрүҥ эрэ маннык. Ол курдук харысхал. Үрүҥ күнтэн, мэҕэ халлаантан, үрүҥ чолбонтон баайыы туом бу территория. Нэһилиэк, улуус барыта төһө нэһилиэк арыылаах балаадьы курдук тэнийэ сытарый? Аа, бу биһи сирбит, биһи дойдубут сахалыы төһө улуус бу территорияҕа төһө күөл үрэх үрүйэ кэлэн ааһарый? Ааһа, сахалыы биһи арыылаах лэппиэскэ курдук көрүөхтээх. Биһи дьиэбит уоппут буолар, биһи сирбит буолар, биһиэнэ эбит. Онон бу күнтэн ыла сахалыы дойдуга бэриниилээх, олоххо дьулуурдаах, тулуурдаах буолууну хааччыйдахпыт буоллун, үчүгэй күтүр булуохтаахпыт биһи сахалар, үчүгэй көҥөс булуохтаахпыт, куһаҕан булуохтаах. Барыгытыттан көрдөһүөхпүн баҕарабын, мөҕүттүүнү ылан кээһэҥ төбөҕүтүттэн. Ити биһиэнэ буолбатах. Кэхтиигэ, эстиигэ киирии куһаҕан бу бит буолар. Кыайарым буоллар диэн, буларбыт буоллар диэн, этэҥҥэ буолаллара буоллар диэн. Били оҕолор, били дьоннор, били туох мероприятие этэҥҥэ ааһара буоллар диэн наар үчүгэйи биттэниэхтээхпит, эбэбит диэки көрүөхтээхпит, сахалыы тымныыны даҕаны, итиини даҕаны барытын биир гынан көрөр буоллубут. Ити наһаа көмпүүтэргэ уонна наһаа дьиэҕэ олороммут айылҕаттан ыччат тэйэн эрэр, бары да тэйэн эрэбит. Бары манныкка киирдибит. Онон мин итиннэ этиэхпин баҕардым, итиннэ көрүнээриҥ, оҕолоргутугар көрүнээриҥ уонна бэйэҕитин эмиэ итиннэ наһаа тугум көмпүүтэри, наһаа бу бас туох түлүпүөнү бу урдук наһаа илдьэ сылдьар эмиэ сайдыыбыт буоллаҕа. Гынан баран бэрээдэк баар буолуохтаах. Бириэмэннэн оҕолорго, хаатар оҕолорго Хаатар үлэҕэ иһин биир оттон бурдук хара сардаттан киэһэ та бу үлэбит үйэбит оннук буоллаҕа дии. Итини ылынаҕыт туу, ылыммаккыт туу истиэхпин баҕардым харда хаҥаны. Итиннэ адьас контрол баар буолуохтаах. Сахалыы. Аһыыр кэмҥэ аһаан, утуйар кэмҥэ утуйан, уопсайынан режим аһылыкка бары кэлиэхтээхпит. Сахалыы билигин ким туппутунан туран аһыы сылдьара, тута сылдьара адьас да онно утуйатар аһыы бурдук компьютер дьиэлэри аһылык буолла бары кэлиэхтээхтэр. Бары кэлиэхтээхпит. Сахалыы. Онон сиэр-туом адьас барыта остуолтан, остуолга адьас кыыһырсымаҥ уонна куһаҕаны биттэнимэҥ. Бу куһаҕан, ити куһаҕан, ити миэнэ табыллыбат, миэнэ бурдук кыра, Мыынымаҥ эҥин, һаха киһитэ оҕолор мыыныа уохтаах. Хаппырыстыа уохтаах. Онтугам суох, мантыгам суох диэн этимэҥ, проблема маннык элбэх. Хас биирдии киһиэхэ урууга аймахха барытыгар, нэһилиэккэ, улууска, таска, аан дойдуга барыта маннык. Бу проблемаҕытын мин барытын хамыйан ыллым. Күүгэн курдук тутуохха, сахалыы тоҥоруохха, тыл баайан баран оол турар итир былыкка анньаан кэ турдун наадалаах этэ. Манна иһи төбөҕүтүгэр сүнньүгүтүгэр саҕынньах курдук укта сылдьымаҥ. Кэтэн баран олорумаҥ. Хахалыы. Уопсай ити балаһыанньаны эттим. Уопсай туруга эттим. Онон өй-санаа дьэс тубустаҕа буоллун. Бу күнтэн ыла үөрэ-көтө сылдьаргытын мин баҕарабын. Кэнники бириэмэҕэ оннооҕор оҕолор биһи сахалар дорооболоспот буоллубут. Ол баар суол. Оннооҕор эҕэрдэлэспэт буолан иһэбит. Оннооҕор уруу аймах дьиэ кэрдигэр киирбэт тахсыбат буолла. Ити улахан куһаҕан бит. Бу мин айылҕа эбэлдьитэ буоларын быһыытынан эһиэхэ тириэрдэбин. Оннооҕор биһи үөрбэт буолбут үппүт. Барытын биир гынан көрбүт үппүт. Уһуктуохха наада оҕолор. Бу маннык буоллахпытына, холобура сибилиҥҥи 25-тээх көрүҥ эрэ манна. Сибилиҥҥи 25-тээх, 35-тээх, чордон биэстээх, 65-тээх, онтон үөһэ саастаах дьон отой сахалыы бүтүн уруу, нэһилиэк, улуус Саха сирин систээн биһи баһылыктаахпыт. Бу биһи сүһүөх көлүөнэ эрэ бу сахалыы саамай бэлэмҥэ подурускуобай саастаахпыт. Барыта баар. Оннооҕор аччыктыыр диэни билбэт эбиппит, тоҥор диэни билбэт буолбуппут, кулуһуну оттубат буолбут эбиппит, сирбитин-уоппутун да аһаппат буолбут эбиппит. Дьэ уопсайынан бу күнтэн ыла Отой бэйэ бодоҕутун тардынан хайаан даҕаны сахалыы уруу-аймах ил олох иилии эргийдээ буоллун. Бэйэ-бэйэҕититтэн адьас тэйсиэ уохтааххыт сахалыы. Онон бу күнтэн дойдумсах, дьиэмсэх, урумсах буолууну адьас хааччыйдахпыт буоллун уонна итэппитим курдук байанайгыт үлэҕэ да буоллун, үөрэххэ да буоллун, кииригэ-тахсыыга байанайгы куруутун баартаатын. Бааркыт эмиэ үс бүк кэллин. Үөрэххэ да, үлэҕэ-хамнаска даҕаны, сырыыга-мэһиигэ даҕаны бааркыт баартаатын. Удача диэн. Адьас улаханнык алгыыбын. Бу мин тугу эппиппин үчүгэйдик олоххо туһаннаххытына, Чааскылаах уу кутулларын курдук барыгы бары кинигэни арыйар курдук барыта аһыллан иһиэҕэ. Туох хам тутан турарын толоруттэхпит буоллун, дьолгуруттэхпит буоллун. Күдүрүккэ сиик тумаҥҥынан тэптэҕим буоллун, киирэр-тахсар халҕанын ыбылаптаҕым буоллун. Этэҥҥэ буолууну хааччыйдахпыт буоллун. Аллараттан туох да аргыйбатын, үөһэттэн туох да үргүйбэтин бүтэй сымык курдук олохтоох олбохтоох кулумтаннаах буолууну хааччыйдахпыт буоллун. Иһиттигит да? Бу оҕолор дьиҥнээх ырыа курдук истимэҥ. Бара-барата намыраатаа буоллун, тубустаххыт буоллун, нүөлсүйдэххит буоллун, ирдэххит буоллун. Искэ-үөскэ туох хам тутан олорон толоруттахпыт буоллун. Манна олороҥҥут иһэмтэннигит. Мин улаханнык сайҕаатым. Утуй да утуй буоллаххытына, сыҥаһарты сыҥаһар буоллаххытына соһуйааххытый, истириэскит тахсыаҕа. Сахалыы туох аатта уум кэлэн хаалла, бу туох аатта туоҕум сылаак, нууччалыы эттэххэ сылаак таҕыстаҕына, ол аата убаҕаһынан, хойунан ол бу кэллэҕинэ, төгүрүк сыл устатыгар куһаҕан сүлүһүн барыта чааскылаах уу курдук кутуллан таска тахсыаҕа. Ити мин улаханнык этэбин. Бу кэлэн олорорбунан сибээстээн уонна бу улахан тэриллэр кэлэн үлэлии олороллорунан, бу ыалдьыттыы олороллорунан адьас туһаҕа таһаарабыт. Туһанаргытын мин барыгытын ыҥырабын. Сахалыы. Анаһаамый интириэһинэй диэн дьон саҥата, дьон ордук хоһу салгына көспөт гына оҥордум. Ол иһин арчыланар диэн баар. Тыый. Эйигин бу турар олорор киһи мөҕүттүбүт буоллаҕына, эйиэхэ кэлбэт, ол онно үөһэ куйаарга таҕыста. Ота аһары мөҕүттэр буоллаҕына, мөҕүттүбүт буоллаҕына, эн истэн бараҥын ону кытта тэҥҥэ хабыалаһан бардаххына, тугуй? Соччо бу эдьиги алҕаабыт тыала сөллөн кур гына көтөн хаалла. Кини курдук саҥалаах кини салгынын кытта тэҥҥэ урукку олбоххор түһэн хааллыҥ. Адьас боруобалаан иҥин оннук гына сылдьааххытый? Чахчы этэбин. Холобура, дьиҥнээх бу маны наука да дакаастыа суоҕа. Маннык сурукка да киирбэт. Бу мин эппиппин чэпчэки баҕайытык көнөтүк истэҥҥит, туһаҕа таһаарынаҥҥыт иҥэриниҥ. Ыччаттаргыт дьон төрдө буоллуннар, биир бэйэлэрэ хас да буоллуннар диэн улаханнык алгыыбын. Уонна бэйэ-бэйэҕитигэр олохтоохтук хаһан да кыыһырсымаҥ. Мин эттим айылҕа этэр. Олохтоохтук мөҕүттүмэҥ. Уонна бу күнтэн ладьас куһаҕан тылы, куһаҕан саҥаны саҥарыма. Элбэхтик бырастыы диэн тылы этиэхтээхпит, ыраастаныахтаахпыт. Эн оҕоҕор сыыһа мөҕүттүбүт да буоллаххына, тохтуу түһэн бараҥҥын чуумпура түһэмэ, ок сыыһа аҥарбыппын, бырастыы гын диэн этиэхтээххин. Онон оҕолоргутун отой үчүгэйдик көрүҥ, оҕолору отой билиҥҥи оҕону мөҕөн да туһата суох. Билиҥҥи оҕо наһаа элбэх бадаарыгыларын сөбүлүүр, хайҕанарын сөбүлүүр, сахалыы элбэхтик сылланарын сөбүлүүр, дьиҥнээх. Биһиттэн биэһэн 60 сыл эрдэ кэлбит оҕолор бу. Сахалыы. Тоҕо диэтэххэ, бу атын таһымнаах 21-ис үйэ ыччаттара буолар. Ол иһин биһи бу кырдьаҕастар наһаа кырыйдыбыт диэбэппит, бүттүбүт диэбэппит. Холобура, оҕолорбут таһымыгар сибилигиннэн ньылбы төрөөн тахсыбыт оҕо таһымын курдук өйбүт-санаабыт куруук ыраас буолуохтаах. Наар үчүгэйи бүттэниэхтээхпит. Куһаҕаннык саҥарсымаҥ, мөҕүттүүнү адьас төбөҕүтүттэн ылан кээһиҥ. Отой ылан кээһиҥ. Күн аайы хаҥалыы олороргутугар мин баҕарабын. Өчөскүтүгэр даҕаны туох да кыаллыбатах буоллаҕына, кыыһырсымаҥ. Билигин арахсар адаарыһар кэм буолбатах, хонуктаах аһы булунар кэм. Ас сыаната, таҥас сыаната бээһэ баччаҕа атыыласпыт буоллахпына, үс хонон баран бу сыаната барда. Эһиил баччаҕа дөссө туох сыана булуо биллибэт. Ол иһин таҥаска, хапка, иһиккэ, хомуоска отой атыннык көрүнэргитэр уонна бурдук сахалыы оҕолор бүтэр диэн баар эбит. Көрүүгэ ол баар. Бүппэтэр ханнык. Уонна киһи кыаҕын наар үчүгэйгэ туһаныахтаах. Наһаа сылайбыт буоллаххына эн, кыратык сынньан, дьаарбай. Хайаан да саҥардаххына диэн буол. Бүгүн тугу да астаабаппын, бэйэҕит астаныҥ диэн диэбэккит. Дьахтар адьас ииһин, аһын адьас бурдук булкуйа сылдьыахтаах. Сахалыы. Хайаан даҕаны оҕолору Оҕону бэҕэтиттэн тэйитимэҥ, тэйитимэҥ сахалыы. Мин кэлин кинигэ суруйан бу оҕобор эппиппин барытын суруйуоҕа, ону кини сааһылаан кинигэ оҥорон таһаарыахпыт диэн эрэннэрэбин. Кэмэ кэлиэҕэ. Өйдөстүбүт. Онон баһаалыста дьэс ил олох иилиэр гидээ буоллун уонна түмүктээн эттэхпинэ тон бу күнтэн ыла үлэҕитин-хамнаскытын үллэстэн олоруҥ. Ыал дьон быыһыттан эдэр дьоннор адьас наһаа үчүгэй булуохтааххыт сахалыы. Дөссө кырыһыбайдык хас биирдии киһи болорооччу, кэлбэххэ да хаалбыт дьон бука бары кырыһыбайдык кырдьыахтаахпыт оҕолор. Куһаҕаннык кырдьыа оһохтаахпыт, куһаҕаннык сылдьыа оһохтаахпыт. Онон ил олох иилии эргийдээҕэ буоллун, арчылаатахпыт буоллун, алҕаатахпыт буоллун, эмтээтэхпит, томтоотохпут буоллун. Бара-барата орун оннугар түстээҕэ буоллун, уоскуйдаххыт буоллун. Урукку куһаҕанын барытын умнан кээһиҥ. Мин эттим, айылҕа этэр. Үчүгэйэ эрэ хаалла. Дьону кытта куотлаһымаҥ. Дьоҥҥо ымсыырымаҥ. Ити хаххаҕа барбат. Ээ, үчүгэй баайты манна оҥороллор эбит дии. Хата мин хаччыланнахпына маннык ылыаҕым диэн. Хайдах маннык атыылаһыаҕым диэн. Ээ диэн. Сахалыы. Киһи маннык оҥоруон сөп эбит, маннык астыан сөп эбит диэн. Ол иһин балан дьоҥҥо хаһан да ымсыырымаҥ. Эн нэһилиэгиҥ киһитэ техника ылыммыт буоллаҕына үөрэ түһүөхтээххин. Дөссө түлүпүөннүөхтээххин. Дорообо дьэ техника ылбыккын диэ, эҕэрдэлиибин диэххин. Баҕар олорсон барыаҥ дии. Баҕар таһаҕас ыытыаҥ дии. Бу нэһилиэгин киһитин оҕото баҕар үөрэҕи бүтэрбит буолуо, баҕар медик буолуо. Баҕар ыалдьан туруохпут дии. Окуол наада буолбут. Ол иһин те уосанан хас биирдии киһи адьас эйэ дэмнээхтик хаһан даҕаны байбыттар диэним, дьадьыҥылар диэн өҥҥө-түүгэ адьас арахсыы уохтаахпыт. Кыыһырсан да итиһэн да туох да тупсан кэлбэт эбит оҕолор. Биирдэ өйдөөн көрбүппүн биир эбэттэн аһаан таҥнан олорор эбиппит. Биир уотунан сылыттанан хонуктаах аспытын булланан олорор эбиппит. Онон эн мин дэһэн бүтүөхэйиҥ, дьиҥнээх сирдээҕи олоҕунан олоруохайыҥ, халлаантан түһүөхэйиҥ, бэйэ бодобутун тардынан бу күҥҥэ туһалааҕы, нэдиэлэҕэ туһалааҕы сылга түмүк үлэлэрдээх буолуохтаах. Санааҕыт барыта табыллыаҕа. Барыгытын бары сытар тэллэхтэн сааһыланан туран аһыыр аскын оннооҕор иһи төһө да ыксаабыт буоллаххына бу атаххытын тапочкаҕытын ыһан эпсиргэлээн тахсыа охтук. Төһө бырахтыгыт тэбиэлэннигит ол күн оннук бүтэр. Кэтэнэн көрөөрүҥ этэ. Төһө да ыксаабытыҥ үрдүнэн эн кэҥкириэтинэ тугун бурдук. Ураата. Эдьиийгит эппитин истиҥ. Оҕолорбун улаханнык арчылаатым, харысхал тоҥ тылы туттардаҕым буоллун, саҥарардыын, иҥэрэрдиин, туттардыын, хаптардыын, дьүһүннүүн, бодолуун, сыттыын, сымардыын тосту уларыйыҥ, тосту сымнаан Саҥа дьылынан, Саҥа дьыл чугаһаата. Ачаһа күөхтээх алаас бар аргый хааман киирэммин, Очо күөхтээх хонутугар омустардар буоларын, Оҕуораах тыллардаах омугум барахсан. Оҥкунаастай тыаскынан, оҥкунааччы эн хоһуй, сибэккинэн симэммит, хатыҥ чараҥ аннынан хааман иһэн көрөрүм, хотурдаҕын хоһуунун кырабыллаах кыайыытын, кырабыллаах кыайыытын. Ачаһа күөхтээх алааспар аргый хааман киирэммин, Очоһо күөхтээх хонутугар оҕустардар буолайын, Кырдаһайыннан оонньуурум, кыҥкыначчы ыллыырым, Хочонуурун хомуунан туойарым, Хочонуурун хомуунан туойарым, туойарым. Ытык-мааны сахабыт дьоно, бу киэһэ саха киһитэ киэн туттар айылҕаттан айдарыылаах, үөһээҥҥилэртэн тэһииннээх, үрдүк үрүҥ халлааҥҥа, мэҥэ хулуска, аар аргылабытыгар арчылыыр айылҕалаах үтүө киһибит мааны далбар хотуммут Дорина Иннокентьевна Кобякова, Эдьиэй Дора маанылаах төрөөбүт күнүгэр күндү ыалдьыттар буолбуккутугар бука барыгытыгар истиҥ, махтал тылларын эттэхпит буолуохтун. Би олохпутун дьаһанан, Сахалыы сиэргэ чугаһаан, иннибит диэки кэскилбитин илдьэ сиэппитинэн дьулуруйан иһиэхэйиҥ диэн баҕа санаабытын этэн туран, махтал буолун эдьиэй эйиэхэ, эн бааргар, эн төрөөбүт күҥҥүнэн, биһиги эн баар буолан күүстээхтик сананарбытыгар дьоллоохтук, көмүскэллээхтик ылынар турукпутугар. Дьоро киэһэнэн махтал бука барыгытыгар, уруй хас биирдии саха киһитигэр, кэлэн иһэр саҥа сылынан, сомоҕолоһуу сыла эдьиэй көмөтүнэн, этэҥҥэ түмүктэнэн эһиилгигэ киирэринэн, иннигит диэки үөрүүннэн, дьолунан-хоргунан эрэлбитин илдьэ Айаннаан иһиэхэйиҥ. Уруй буолуохтун эдьиийгэ! Айхал буолуохтун эдьиийгэ! Саҥа Саҥа сыл үүнэн иһэринэн ытык-мааны сахабыт дьоно аныгыскы көрсүөххэ диэри.